بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين، محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wadjima zangu wa kiislamu, handani handani nganimbushiriyoni kheri na baraka. Na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ike rangu juzi ikao ndo raka pvwadzima harumwa e darasa, uhundrana leo, mka harumwa amani, mka harumwa wema, mka harumwa nuru ya iman, na nuru ya amani, bimashiati Rrahman. Na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yariwafikishe daiman harumwa ezidjo ukana kheri nasi, harumwa ye dunia yahatru, ne akhira yahatru, إنه ولي ذلك والقادر عليه. Watukufu Islam, kabla ya raha redja ndjia harumwa ye darasa yahatru ya leo, na leo ngasina darasa iliyo lourd kabisa. Ye darasa ya leo, darasa ikao ngiyo lourd, ngiyo muhimu. Ikao ye darasa iyo ngiyo en actualité. Parce que pvanu mengoni mwa ze darasa zaladhimishwa zido toucher mbapvi, nde ze darasa ikao ngazitoucheo izo ikao ndo rienshio. Haukana leo yinu, kena ukiri nidje nieleze wandru ye swala, nieleze maudhu ya swala, na pvala ngapvo ndrongoo ikao ngazidjiriyo harimwa e maesha yahatru ngazipvirao nayi, yaladhimishiwa rizeleze, rionese zizo ze solution, rionese izo ikao ndo wanazioni waonesa. Haizo, usiku wa leo unu, insha Allahu Ta'ala, haina mndru ikao ngena mwananya, ikao nge concerné ne maudhu ya leo, na pveze yampartage video, haukana e maudhu ya leo, maudhu ikao ngedjoka uteta. Ngedjoka uteta. Ye maudhu hindri, bofu, rambiye maudhu, rambiye sujet, wakati ula ridjiprépare, riishiye sujet, eka ngamina mwandzani wangu ikao nge concerné harumwa ye sujet, nipveze nimpartage. Wananya, ye sujet ya leo ngeonesao wakati hindri ikao mwanamshe ye udjuwa udemande twalaka. Wakati hindri ikao mwanamshe ye udjuwa udemande twalaka. Eka hadja ngu demande twalaka, ye udemande dje? Yeze procédure, eka pvasa yinu rionesa kana ndrongoo fulani, hata ndrongoo fulani, izo eka ziparihaniha, au eka ngaziparihanihao harumwa ye ndola, mwanamshe ye udjuwa udemande twalaka. Eze ndrongoo izo ndazi ngiladhimishiwao rizidjuwe, wakati ula mana ngaritaabihao, ngapvo wanawashe, mana ye kikomori, ye kikomori shishiya, mwanamshe ya demande twalaka, yo nuhusi, mwanamshe ya demande twalaka, yo nuhusi, wo mwanamshe wa pewu, wo kadha, wa kadha, wa kadha. Hayi, kamrantsi mwadoka wandilifu, yapvo leo, ye mwanamshe yalo harumwa taabu, ye mdrumme yamtraiteo nayi, yatsohumbamba hindru, yatsohumlaliya, yatsohumlisa, yatsohumnosa, yapvo ngutsudjo baki harumwa mdro uwo. Apvo ngutsudjo baki harumwa moro wa jahannama yadjo amba ukana mi nde mwendza baraka pvaheye hipva, mi nde mwendza baraka pvaheye hipva, mwendza baraka pvaheye hipva, mwendza baraka pvaheye hipva. Eka idje namna iyo, apvo ngarihundrao ukana kapvatsi uadilifu harumwa Usilamu, na Usilamu unuka udja ukufanya uadilifu. Yo nde mana Mnyezi Mungu yamba ukana, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Mnyezi Mungu yamba ukana, إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Mnyezi Mungu amrisha uadilifu harumwa wo wema hweze ndrongoo zontsi pia. Haizo, yapvo ngeladhimishiwa wandru wado buwa mbapvi ze débat zinu, neze maudhui zinu, wandru wado largise mbapvi, webuwa wandru ematso. Unasifikiri kana pvanu, apvo mwanamshe ngutsudjo baki pvale, mndru mado mtsimba na yinu mtsimba kufuru, yatsiparo heza ledji, yatsiparo rongowa, yatsiparo. Ngapvo wakati ikao esharia ngashikubaliyo, mwanamshe, eke mwanamshe woyi, e mwanamshe woyi, ze ndrongoo ridjoka uzivumbwa pvanu ngizo, yapvo ngena ye ruhusa ya ukana ya demande twalaka. Haizo, yapvo leo yinu ngaridjo hudja, insha Allah, ridje rionese quand est-ce, wakati hindri ikao mwanamshe ye udjuwa hadjiprésente ha kadhi, hamwambiya kadhi ya ukana, mimi ngamwandzo ze twalaka zahangu, yo ukiri, yo ukiri, yo ukiri, tsena yo ukiri, owalo uduni na wala mhe, owalo rukuni na wala mhe. Ba pvanu ndo wakati ladhimishiwa, ze ndrongoo zinu rizipvenuwe, ze ndrongoo zinu rizambe, ze ndrongoo zinu rizexplique pour de bon, ili emdrumme yadjuwe ze hadhari zahe, ye mdrumshe yadjuwe ze hadhari zahahe. Haizo, ngaridjo uhawili, insha Allahu Taala, harimwa ye maudhui. Tsika utsaha nifanye résumé harimwa ye maudhui yinu, sha tsiono ukana inu tsi sujet ya ufanya résumé. Ye sujet yinu, inu tsi sujet ya ukana mndru nafanye mna résumé wa mna vidéo wa 5 minutes au 10 minutes. Inu sujet ikao ngapvo divergence zindji. Ngarihundrao divergence zindji ikao ngaridjoka udja rizione harimwa ye sujet yinu. Yo nde mana ikao ikahandza rihundre wakati, rilargisse, rieleze, insha Allah Taala. Mais ngamina service. J'ai un service à vous demander. Ngamina service nitsahao mnikubaliyeyo. Tsidjohandza pvwatsike mashindano, pvwake utulivu. Mndru yadunge darasa, randzi ndo mwando hata mwisizoni. Parce que ma question, mkinishanga wena ma question mendji, ma question mendji. Ye darasa uyo uyo, ngedjo urépondre ye ma question ikao ndo rilo nayo. Yapvo, wewe ikao ndo ukao ngawe na problème zahusu ye sujet yinu, utsidjihafilishe, utsike na pupa, tso djitranquilliser. Djitranquilliser, ba ye darasa uyo ngedjo urépondre ye ma question yahaho ikao ndo ulio nayo. Ye darasa uyo, kairi nirengeze karavati mana ngesamizao mbapvi. Ye darasa uyo watukufu, ngedjo urépondre ye ma question yahatru ikao ndo rilio nayo. Watukufu, kabla ya raha redja ndja harimwa ye darasa, harimwa sisi wanazioni wahe darasa, ngasina mswiba mhuyu kabisa. Ngaridjo utowa fatiha spécial, ikao ye fatiha yinu ngaritoleyao mdzadze hatru. Kabla ya raha redja ndja harimwa ye darasa, sisi wanazioni wahe darasa ngasi harimwa mswiba. Sisi wanazioni wahe darasa kamili, o wanazioni wahe darasa kamili, ngasi harimwa mswiba. Zabari, ngasina mdzadze hatru, ikao mdzadze hatru uwo, wo mdzadze wendza jitihadi, mdzadze mwendza roho ndjema, mdzadze ikao kadjaparo rate darasa harimwa ze darasa zahatru. E mdzadze hatru uwo, rika ndasi naye harimwa e darasa ya juzi, e darasa ya juzi rika ndasi naye pvanu, e mdzadze hatru uwo hafariki wo usiku wa djana, mdzadze wa Shimaore, ikao yo parwa Saudata, de namna yakaza harimwa e Facebook yahe, tsi publier publication, hahonesa ya ukana ngasina mswiba sisi wanazioni wahe darasa, ngasina mswiba mdzadze hatru wa Shimaore, ikao hafariki dunia, mdzadze hatru wa Shimaore, ikao hafariki dunia o usiku wa djana, ngaridjo utowa fatiha spécial ya urenda ya uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarende ya mrehemu, ya mlaze wema, ya mghufirle madhambi yahahe, insha Allahu Ta'ala. Ngasina ye haki iyo haukana o wafu wahatru iladhimishiwa rike wandru wombeleana dua ndjema, haizo insha Allahu Ta'ala, kabla raha redja ndja harimwa e sujet, ngaridjo utowa ye fatiha iyo ya mdzadze hatru, ya Mnyezi Mungu ya mrehemu, Mnyezi Mungu ya mlaze wema, Mnyezi Mungu ya djaaliye kele kaburi lahe like rawdatan min riyadil janna, likaye fuko mongoni mwa mafuko ya mbepvoni, haizo insha Allahu Allahu Taala, ngaridjo utowa ye dua, riombeleye mdzadze hatru dua ndjema, Mnyezi Mungu yamrehemu, yamghufirile madhambi, eridje rindjiye harimwa e sujet yahatru, insha Allahu Taala. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الأعلى إلى يوم الدين. اللهم يا عزيز يا كريم، اللهم يا غفور يا رحيم، اللهم يا غفور يا رحيم، اللهم يا غفور يا رحيم، اللهم يا كريم، اللهم يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما تريد. Ya Rabbi, ngarihuombao he madzina matukufu yahaho. Ya Rabbi, ngarihuombao he madzina matukufu yahaho, urehemu e mdzadze hatru ikao ndo yafariki dunia usiku wa djana. Ya Rabbi, ngarishuhudiyao na wewe hurirenge mashahidi harimwa ye dunia yinu. Ya Rabbi, ngarishuhudiyao ya ukana e mdzadze hatru woyi haka mdzadze wa dini, haka mdzadze yakaudunga ze darasa, haka mdzadze yakaudunga ze darasa, na utowa sadaka, na udjimiliya harumwa amali za kheri. Ya Rabbi, ngarihuombao mahala nikao ndo yaliyo apvasa inu, Mnyezi Mungu utiye nuru harumwa le kaburi lahe. اللهم نور قبرها، اللهم نور قبرها، اللهم نور قبرها، اللهم نور قبرها. Ya Rabbi, djaaliya, djaaliya o wakati wahahe yakauhutowa huishile mawaidha na udunga ye darasa, Mnyezi Mungu djaaliya, umdjaaliye ike ze ndjema ikao ndo yafanya, nguzihundro faida harumwa zile razini ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, msamihe madhambi yahahe, umghufirile madhambi yahahe. اللهم اغفر لها وارحمها. اللهم اغفر لها وارحمها. اللهم اغفر لها وارحمها. اللهم إن كانت مسيئا فتجاوز عن سيئاتها، وإن كانت محسنا فزد في إحسانه إحسانا. اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وكفر عن سيئاتها، اللهم اغفر لها وارحمها وكفر عن سيئاتها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة يا عزيز يا كريم. ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران يا ذا الجلال والإكرام، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وجزاكم الله خيرا. Haizo ika wajib ya sisi hurenga, ika wajibu ho sisi hutolea mdzadze hatru wo ifatiha, Mnyezi Mungu yamghufirilie madhambi, Mnyezi Mungu yamsamihe makosa ikao ndo yaliyo, Mnyezi Mungu yadjaaliye ke o mahala nikao ndo yaliyo apvasa inu, nge harimwa ze jardin za mbepvoni, nge harimwa ye mbepvo, insha Allahu Taala. Watukufu, karitsina wakati wa ulatsa leo. Karitsina wakati wa ulatsa, haukana mimi bidhati, e swiha yahangu ketsi ndjema, ntsina swiha ndjema, ngami mwade randzi juzi. Donc, karitsina wakati wa ulatsa, harimwa mahadisi mendji, ngarindjiyao directement harimwa ila sujet yahatru ya leo. Tsimwambia nya ukana e sujet inu, ngehutadjiyao tranquillité, ngehutadjiyao umakinifu, mndru yatsike pressé, mndru nadjitulize, ba ye sujet inu ngendo yatowe ze ishkaliyati, ne ze taabu ikao ndo rilo nazo zontsi pia. Tsimwambiani ya ukana ye mahadisi yahatru ya leo, ngaonesao o wakati ikao mwanamshe, ngeni, mwanamshe ye udjuwa urenda udemande twalaka. Wakati hindri harimwa o Usilamu, wakati hindri ikao o Usilamu unika ruhusa ye mwanamshe wa kiislamu ya demande twalaka, eka ngapvo taabu, eka ye ndola yahe ketsuhenda, eka ye ndola yahe ngiyo harimwa taabu, wakati hindri ikao e sharia ngashimnikao ye ruhusa yaone kadhi ya demande twalaka. E wakati uwo wakati hindri, yawo nde mahadisi. Ehe, eka ronesa ze sibabu, rionesa o wakati ikao e sharia ngashikubaliyo mwanamshe ya demande twalaka. Yeye wi demande namnadje, ye ze ndziya za upvira namnadje, yawo nde mahadisi yahatru ya leo, ngaridjo usana rike clair, ritsikwatsike répétition, leo kapvatsi za urépéter kado ndraru kado nne, ngarandisao darasa, ikao darasa inu ngetsahao umakinifu, insha Allahu Taala. Haizo watukufu, narilawe nizo, ritsidjo latsa wakati mwindji, ba inu tsi darasa ya ulatsa wakati, inu darasa ikao ngiyo na faida zindji, ngiyo na mawakifu mendji, yo nde mana ikao karina ulatsa wakati mwindji, ngaridjo uhawili rindjiye harimwa e maudhu, insha Allahu Taala. Na mimi ngamdjo donner, ngapvwadjoka appel, hein, eka tsitimizi ye darasa, ngamdjo buwa mpango wa appel, haina mdru ikao nge concerné harumwa ye darasa yinu, ngaridjo ubuwa mpango baada ridjo timize darasa, ngaridjo ubuwa ze appel, haina mdru ikao ngena problème harimwa ye sujet yinu ya pare, ya uzise ze solution, ya uzise ye kaya hahe, ye namna ikao ndo yadjo djuwa yapvire. Watukufu, الحالات التي تجوز المرأة فيها طلب الطلاق. Nde makati ikao ye sharia sha kiislamu ngashinikao ruhusa ye mwanamshe wa kiislamu ya demande twalaka. Ye makati yao ndaya, kabla ya raha redjaonesa ye makati ikao ndo usilamu unikao ye shabaha, unikao ye fursa ye mwanamshe wa kiislamu ya demande twalaka, wakati ikao kabla raha redjaonesa ze ntsongesa, kabla raha redjaonesa zila condition yala masharutu ikao eka parihaniha, ngakubaliyo, nganikao autorisation ye mwanamshe wa kiislamu ya demande twalaka, ngarindjiyao harumwa ye introduction yahe darasa hatru ili ridjo djuwa helewa ndro. Watukufu wa Islam, جعل الله سبحانه وتعالى, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya yaukana, Mnyezi Mungu Jalla wa Ala hadjaaliya yaukana ndola سببا للسكن. Na mwangaliye namna ikao ndo wanazioni wandise darasa yinu. O wanazioni kabla ya raha, wedjaonesa o wakati ikao ye mwanamshe wa kiislamu ngunikiwa ruhusa ya demande twalaka, selon ne maesha ya enshiyo harumwa ye ndola yahe, selon ne ze tabu ya enshiyo harumwa ye ndola yahe, o usilamu ngwandisao ye introduction yinu. Ye introduction ndayi, ye muallif, ye auteur, ikao ndo utowo ye maelezo, ye auteur ikao ndo welezo ye mahadisi yanu, ngurambiyo yaukana, kabla ya raha yedjandjiya harumwa ye détail ya uronesa zila hala ikao o usilamu ngonikao ye mwanamshe wa kiislamu ye fursa, selon ne souffrance yionao, selon ne ze tabu yazionao harumwa ye ndola yahahe, ya demande twalaka. E wanazioni ngwarambiyo yaukana, na mdjuwe yaukana, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, جل جلاله عما نواله، جعل الزواج سببا للسكن. Mnyezi Mungu hadjaaliya ndola, kabla raha ye divorce yedjadja, Mnyezi Mungu hadjaaliya ndola, yaukana ndola, yinu hindri, unu mparano, unu myenshi pvwadzima, ndola, unu myenshi pvwadzima. Ye maana ya sakan, yani yo nyumba, yani unu, yani ndola, unu myenshi pvwadzima, zabari, ye mwanamshe woyi, o wakati yadjo ulolwa, ngwendo yaenshi nde ne mdrume woyi, ngwendo waenshi pvahanu pvwadzima. Haizo, ye maksada ya ndola, ndo ukana unu myenshi pvwadzima. Eka ramba kana unu myenshi pvwadzima, bimaana wanu wandru wayili ikao ngwaenshio pvanu pvwadzima, harimwa wandru wayili wao, ngapvo ye mdrumshe, ngapvo ye mdrume, ikao ngwatsanganyihao pvwadzima. والأمن، aywa. O mtsanganyo pvwadzima ba, ndo tsi ukana woyi mdrumshe na mdrume watsanganya pvwadzima. Ngebidiyo pvwaparihanihe mba indru mlo hindri, amnu. Amnu hindri, wo wema, yo amani. Ndola, unu mparihaniho, mtsanganyiho pvwadzima, sha o mtsanganyiho uwo, ngebidiyo pvwaparihanihe baadhwi za ndrongoo yo. Mongoni mwa izo, الأمن au الأمان, ngebidiyo pvwaparihanihe tranquillité, na mwelewano, na mparano, harimwa o mtsanganyiho uwo. Yo nde namna Mnyezi Mungu yadjaaliya ye ndola ya kiislamu yikaye. Ndola, unu mtsanganyiho baina ya mdrume na mdrumshe, sha o mtsanganyiho uwo ngebidiyo ukaye mtsanganyiho wa amani, na mwelewano, na mparano. Iyo nde ndrongoo ya mwando Mnyezi Mungu yaipanga, yaitriya harumwa ndola, ndo ukana unu mtsanganyiho. Mtsanganyiho wa namnadje? Mtsanganyiho baina mdrume na mdrumshe, sha harumwa mtsanganyiho uwo ngebidiyo pvwaparihanihe amani, iyo nde ya mwando. وجعل المودة, Mnyezi Mungu hadjaaliya harimwa o mtsanganyiho baina ya mdrume na mdrumshe mba hindru yambwao mawadda. Mawadda ya hindri? Yo amour. Yo amour, sentiment. Ngebidi pvwaparihanihe sentiment, hosoni mwe mwanamshe, pvwaparihanihe na sentiment hosoni mwe mwanamme. Bimaana nge bidiyo ye mdrumshe yatsisikwa force, yaloziwa ni mdrumme ikao katsina sentiment naye, kadjadjibiwa naye. Nge bidiyo eke ye ndola yinu yipangihe harumwa ridhwa baina yahe mdrumme ne mdrumshe. Ye mdrumme yaridhwi, ye mdrumshe yaridhwi, bado wakati ikao ye mahaba ngayadjo parihaniha. Ama eke mwanamshe hasisiwa mvuyu, ye mwanamme hasisiwa mvuyu, apvo ngwendo wake hama hindri, hama mndro na ibiriti. Ngwendo wake harumwa mashindano, dispute, mabaya, mashaka. Izo tsi ndizo Mnyezi Mungu yandzao zikaye harumwa ye ndola. Wa innama, Mnyezi Mungu ngwandzo wake hindri, ngwandzo wakaye mawaddatan, nge bidiyo waparihanihe mahaba, amour, amour namnadje, waparihanihe nyandzo baina he mdrumme woyi ne mdrumshe. Mtsanganyiho, waparihanihe amani, e ya raru waparihanihe nyandzo. Eka mtsanganyiho uparihaniha, ye mdrumme woyi hatsanganyiha ne mdrumshe woyi, nge bidiyo waparihanihe amani. Amani yo nde ya mwando, e ya pvili waparihanihe hindri, mahaba, nyandzo baina yahao wo wayili. Ye nyandzo basi, warahma, nge bidiyo waparihanihe irumbi. Nge bidiyo tsena, baanda ye amani no mwelewano udjo uparihaniha, nge bidiyo waparihanihe hindri, rahma, irumbi. Rahma, waparihanihe irumbi baina yahao. Ye mdrumme yakena irumbi hosoni mwe mhaziye, ye mhaziye pvahe yakena irumbi hosoni mwe mdrumme wahahe. Iyo nde idjo tsongeza ye ndola irende, ye ndola yivive, ye ndola yirespire, ye ndola yihuwe, ye ndola yenshi harumwa ze procédure za ladhimu. Eka ze ndrongoo izo kazidjaparihani harumwa ye ndola, ye ndola iyo ngendo yenshi harumwa udziro, ngendo yenshi harumwa taabu, ngendo yenshi harumwa mashaka, ngendo yenshi harumwa udziro. Nge bidiyo waparihanihe ze ndrongoo izo. Handani handani, mtsanganyiho wa mdrumme na mdrumshe, nge bidiyo waparihanihe amani, na tranquillité, na mwelewano, na nyandzo, na irumbi. Izo zo ndraru eka ziparihaniha, ye ndola yo ukana mvuyu, ye ndola yo ukana suraya, ye ndola yo ukana force ya pvenuha na force ya bwandaya. Baisho pvwadubisiwa mzinga, ye ndola iyo keshindi umenyeha. Haukana ndola pvwaliyo mwelewano, ndola pvwaliyo mwelewano, pvwaliyo amani, pvwaliyo irumbi, ani, pvwaliyo irumbi, ye ndola iyo, pvwaliyo mahaba, ye ndola iyo yo ka ndziro hukana iranganyihe facilement. O wanazioni ngwarambia ya ukana, sha ze ndrongoo izo, makati zo djo uparihaniha ho mwandoni, e mdrumme woyi halola mdrumshe, ho mwandoni ngapvo mwishiliano, ho mwandoni e mdrumme nge romantique, ngapvo mwishiliano, ngapvo mastehi, sha pvukiri pvwadja wakati, o mwishiliano ula uroha, ye mastehi yala yaroha, ula mwelewano wakanuwo uroha. Ehe, eka iwaswili daraja, ye mdrumme woyi ne mdrumshe, badala waka harumwa mwishiliano, waka harumwa mwelewano, waka hwelewana, waka hwesheleana, eka iwaswili daraja, ye ndola yinu, pvwandjia virus ya umani, dispute, mabangano, mamvurano, mabaya mbali na mbali, eka ndola iwaswili harumwa daraja hama ndiyo, yo henda hata wawaswili mba hindru yambwao divorce, twalaka. Haukana mkinishiha leo yinu, ye mdrumshe halolwa ni mdrumme. E mdrumme haka umwambia kweli, e mdrumme haka umstehi, e mdrumme haka umwandza, waka hwelewana, wakaya confiance, iwaswili daraja, baadhi ya wakati mdrumme hadja change, e mdrumme badala ya ukana yastehi mdrumshe, katsumstehi, ngutsumrongoza nayi, ngutsumwambia ezo yandzao, ngutso pvwa hula, kaza hula, e mdrumshe fanya mna ndrongoo yo, baya, mashaka, problème shihwi na djana, yani ye ndola ketsu respire. Ye ndola ketsu respire. Au ye mdrumme hende halola daho la pvili, le daho la pvili lila litsongeza ya ukana, ye mdrumshe wa mwando, katsi harumwa mba mastehi, katsi harumwa mba ndrongoo itsoka uyontsi, sha baya na mashaka nde zilio harumwa ye ndola iyo. Ehe. Yeka ye mdrumshe nge harumwa taabu, nge harumwa souffrance, nge harumwa mabaya, nge harumwa mashaka. Ehe. Hau ye mdrumme harantsi ye mdrumshe hendza, katsumnika masurufu, katsumnika mba ndrongoo itsoka uyontsi, sha basi, ndo tsokana weyi mdrumshe nge pvala nge foto basi. Ehe, e yapvo mdrumshe wo ngutsudjo koka yapvo hata yafiye yapvo. Mdrumme katsumbiriya, katsumlisa, katsumnosa, rien du tout. Yapvo mwanamshe wo ngutsudjo koka yapvo hata ndi. Nde namna iyo, hata yafe. Ya souffre hata yafe. Au ngapvo zi solution ikao Usilamu umete en place. Yao nde mahadisi, insha Allahu Taala, ridjoka hudja riyaonese, nde ze souffrance izo, ni namna ikao ndo Usilamu wonesa. Watukufu, ngarinjiao harimwa ye maudhu. Alhalat, nde makati ikao mwanamshe ye udjuwa udemande twalaka. O wakati wondawo. O wanazioni ngwambao, wakati hindri mwanamshe yadjo udjuwa ya demande twalaka hosoni mwe mdrume. Haukana ngapvo hadithi tsiyo, ha bo fundi sisi rishiya ukana hari mwanamshe ya demande twalaka, kana ushele vushila he mbepvo. Izo kweli. Yo hadithi ya kweli, mtrume hamba ukana mwanamshe ya demande twalaka, kana huishiya le vushila mbepvo. Sha, ye hadithi ne ndo somwa ndro, ikao wandru ngwasomao hadithi, wandru na waisome ndro, wandru waifasiri ndro. Mtrume hamba ukana, nde mwanamshe ya demande twalaka biduni sabab, pvwatsina mba problème, pvwatsina hata mba sibabu itsoka uyontsi. E mwanamshe yambilwa ukana eka demande twalaka, kana huishiya le vushe la he mbepvo, wo nde mwanamshe ya demande twalaka biduni ishkaliyat, pvwatsina hata mba tabu itsoka uyontsi. Katsumana nde ne mdrume, kapvatsi mba tabu, kapvatsi hata mba mavu mwelewano, kapvatsi ndrongo, sha ndo ukana basi, katsumwandza basi, yani bimaana ngutsotsaha ya mfungwe basi, uwo nde yambilwa ukana kana huishiya le vushe la he mbepvo. Sha, ngapvo wanikiwa ye ruhusa, ngapvo wanikiwe ruhusa, wambilwa ukana eke madji ya hundru ze daraja zinu, ashe, ngodjo djuwa udemande e twalaka. Ngapvo wakati ikao yo obligatoire mwanamshe ya demande twalaka. Ngapvo wandru wadjo buwe magatso. Oh, bo fundi. Oui, ngapvo wakati ikao yo obligatoire mwanamshe ya demande twalaka. Ngamdjo hudja, ngamdjo zishiya. Ngapvo wakati, eke situation iwaswili daraja iyo, mwanamshe hanikiwe ruhusa, ha upesi ya demande twalaka, ngamzambo. Besho ngapvo wandru wadjo shanga. Oh, karidja paro zishiya, ngodjo zishiya leo. Oh, karidja paro zishiya, ngodjo zishiya leo. Oh, izo za nyumeni, izo tsi za nyumeni. Izo tsi za nyumeni, izo za hale, randzi wakati wa mtrume, ne maswahaba, hata leo. Izo tsi za nyumeni. Mana ngapvo, bo fundi, marahaba mafundi wa nyumeni. Ashe, amba marahaba ya he dini ya Mungu. Sha tsi marahaba harimwa ye mafundi wa nyumeni. Inu tsi mafundi ya nyumeni, inu tsi dini ya nyumeni, inu nde dini ya ho Usilamu, kedja endjeziwa, kedja pvunguziwa, ye dini ndiyo uyo, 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 yinu. Izo rambao pvanu, izo ndizo, ngizo harimwa ye Kur'ani, izo rambao pvanu, ngizo harimwa ye sunna mtrume swalla salam. Haizo, wala, zinu za nyumeni, zinu tsi za nyumeni. Zinu za hale, hauka ngizo harimwa ye Kur'ani. Zinu za hale swafi. Haizo, wadungu amba zinu za nyumeni, na wabuwe mashishiyo waishiye, ba zinu za hale swafi, zinu ngizo harimwa ye Kur'ani ne sunna, zinu tsi za nyumeni. O wanazioni ngwarambiyao ya ukana, na mbuwe mashishiyo bo wandru washe, ha? Ba e darasa inu nge répondeo, e darasa ya leo nge répondeo e masuala piya, ze problème zontsi piya, zilo harimwa ndola, ye darasa inu nge répondeo suala dzima kwa dzima. Idhan, o wanazioni ngwarambiyao ukana, o wakati ye étape ya mwando ikao mwanamshe hanikiwe ruhusa ya demande twalaka, ndo wakati yarenda yaona aibu, ikao ye aibu, yaona aibu hosoni mwe mdrume wahe. Ye aibu hindri? E mdrumshe halolwa ni mdrume wahe, hadja découvre défaut zindji, défaut. E mdrume wahe ngena défaut fulani, na défaut fulani. E aibu, ikao ye aibu ila, e mdrumshe katsu supporter, ni aibu ila. Aibu ndziro, aibu ikao ngiyo défaut nkuu, ikao nge e mdrume ngeniyo, e mdrumshe katsushinda ya supporter ne défaut ila. Ngaridjo hudja releze ye défaut yakao vumbulwa pvanu hindri. Haukana fundi wamba ukana, mwanamshe ye udjuwa udemande twalaka, eka haono défaut, aibu, hosoni mwe mdrume wahe, ikao ye aibu iyo, katsushinda ya supporter harimwa iyo. Eyo aibu hindri, nde haina aibu? Ngaridjo hudja rieleze ze aibu, ikao zo udjo uruhusu ye mwanamshe hademande twalaka. O wanazioni ngwarambiyao ukana, تعد العلاقة الزوجية, ye ilaka, ye relation, ikao nge parihani hao, baina ya mdrume na mdrumshe, علاقة خاصة بين اثنتين, ye relation, ikao nge parihani hao, baina mdrume na mdrumshe, iyo relation ya wandru waili. Iyo relation ya wandru waili. Eka ramba inu relation ya ndola, iyo relation ihusuo mdrume na mdrumshe. تجمعهما المودة والانجسام. Ye relation yinu ya mdrume na mdrumshe nge watsanganyao ha mahaba na complicité. Relation, eka ramba yinu ilaka zawjiya, inu relation entre ya mdrume na mdrumshe, harumwa lugha ya kisharia, yo ufasiriwa ya ukana, inu relation ikao, ngebidiyo pvaparihanihe amour na complicité. Complicité namnadje, pvaparihanihe mparano na mwelewano baina he mdrume ne mdrumshe. ولكن قد يظهر لدى الزوج عيب. O wanazioni ngwarambia ukana, mkinishiha baada ye ndola inu idjo ufanyishiha, يظهر لدى الزوج عيب. Mkinishiha mdrumshe yadja découvre aibu zindji, défaut zindji, ikao ze défaut zila, hata yelala pvo masiku katsushinda katsunda ruku. Baada yahe ndola, mkinishihe mwanamshe, yadje yarende, قد يظهر لدى الرجل, mkinishiha, en dans certain moment, yidje iparihane ukana ye mdrume, ngena défaut zindji, ikao ze défaut izo, hata ye mdrumshe, yelala pvo masiku, katsuhundra ruku ya umafikira mendji, izo soucis zindji, heze défaut zilo ne mdrume wahe, yatso ushinda ya supporter. أو عيب تؤدي إلى نفور زوجته. Au nge mdrume ngena défaut itsongeze mdrumshe katsushinda yastahamiliya. Hodahoni, montsi mbili nifunguwe, montsi mbili kadha. Hasibabu ya ukana mdrumshe ababuha hata, e mdrumshe ababuha hata, katsushinda, yani, elle en peut plus. Katsushinda hata, yeka uha hunu, yani, haina mbapvi hanu yapvira, haina hapviri ze ndzia zontsi piya e mdrume défaut ila ngeniyo. Basi wanazioni ngwarambia ukana, ha? ولذلك شرع للزواج طلب الطلاق. Nde namna iyo, iyo nde ntsongeza, e sharia shaka hudja shibuwe ze ndzia ya ukana, eka ze aibu ridjoka hudja rizivumbwe pvanu, zende wakati, ngaziparihanihao, harumwa ye ndola, ngebidiyo ye mdrumshe yahundre ndzia za upvira. Eka ndrongo fulani zidjiri harumwa ye ndola. Eka pvwadjiri ndrongo fulani hata fulani harumwa ye ndola. Ye mdrumshe uliyo uréagisse namnadje? Ye uréagisse namnadje? Ye upvira ndzia hindri? Ye ufanya ndrongo hindri? Izo piya ndizo ndrongo ikao ngaridjoka hudja rizivumbuwe harimwa ye darasa yahatru yinu, insha Allahu taala. Watukufu wa Islam, ngarendao rarenge ye aibu ya mwando, au ye ndrongo ya mwando, ikao eka ngeparihanihao hosoni mwe mdrume, ye mwanamshe, ye udjuwa udemande twalaka. Eya mwando hindri, o wanazioni ngwarambio ya ukana, eya mwando al-unna. Al-unna. Ye al-unna shinu hindri? Narifasiriwa bo fundi. Ba bo fundi urongoa shiarabu, narifasiriwa. O wanazioni ngwafarisi ukana al-unna inu, تعني عدم قدرة الرجل على وطء زوجته. Eka iwaswili daraja, e mdrume halole mdrumshe, e mdrume woyi katsushinda yatekeleza ye haki ya ziungo baina yahe mdrume ne mdrumshe. Amredjezo. O wanazioni ngwarambio ukana تعني عدم قدرة الرجل على وطء زوجته. Ndo wakati yawaswili ya ukana ye mdrume katsushinda ya satisfaise ye mdrumshe wahe. E mdrume woyi katsushinda yatekeleza ye haki ya ziungo baina yahe ne mdrumshe wahe. Mfano, e mdrume woyi hadjuwa ukana o motweri kotsufanya hazi. E mdrume woyi ngudjo ukana hafuma ume, ayi bimaana o motweri wahe kotsufanya hazi. Ngena motweri, ikao motweri ula kotsufanya hazi. Be isho utrilwa gazuwali, kotsufanya hazi. Be isho udemarewa, kotsufanyilwa hazi. Be isho usindihwa, o motweri kotsufanya hazi. E mdrumshe ngupviro ze ndzia zontsi piya, ngutro gazuwali, kotsufanya hazi. Hapviri ze ndzia zontsi piya, o motweri kotsufanya hazi. E mdrumshe nge pvala, katsina mba, yani nge pvala ngutsongo renda, ngutsongo djikaza manyo ulime. Masihu, mtsana, ha? Yani katsushinda ngupviro ndahupvi. E shahawa shahe katsushinda ngushipvira ndahupvi. Harimwa e daraja iyo, o wanazioni ngwarambio ukana, eke mwanamshe kadjaka udjuwa. Eke mwanamme atsodaza, mana ngapvo wanaume wa pewu. E mwanamme ola ngudjo ukana nge mwade. Ngudjuwe ukana mimi ngami mwade, o motweri kotsufanya hazi. Sha ngudazo, pvwende pvwafanyilwa mashuhuli, pvwafanyiliwa ukumbi, pvwafanyilwa ndrongo zontsi piya, hata e mdrume woyi, hende wakati yandzo yahundrane nde ne mdrumshe, e mdrumshe ngutsongo parisa ukana ashe, le gari linu, linu tsi gari lilo djema, linu bombo la gari. Linu gari basi, yani, ka mdru nguono djau, mdru nguono ukana, ha, linu gari djema. Sha o motweri nguo mbi. O motweri wahe le gari linu nguo mwi. E mdrumshe hata gazuali, o motori kotsopatsa. Hatiya essence, o motori kotsopatsa. Eka ziwaswili yapvo, ye mdrumme, o motori kotsufanya hazi, e mdrumshe katsundre haki yahe ya ziungo, e sharia ngashikubaliyo wakati uwo, e mdrumshe ye udjuwa, hawaswili kadhi, hende hadjitekeleza hosoni mwe mdrumshe. Au haelewana nde ne mdrumme, wapvire harimwa aya ukana, na myenshi harimwa wema, au mlawane harimwa wema. Iyo nde ya mwando. O wanazioni warambia ukana, وقد اتفق الفقهاء على هذا التعريف. No wanazioni ne mafukaha ngwakubalianao harumwa ye définition yahe le kalima linu ukana al-unna, ye fasira yahe le kalima linu, ikao mongoni mwa ze sibabu, ikao zo udjo upermettre mwanamshe hademande twalaka, ye mafukaha, ayi ndo wanazioni wasoma, waelewao ye dini yinu, ha uradji, raha nami, nano wandru wadjine, wakaonesa ukana e fasiri ya yapvo yahe le kalima linu watukufu, ha? وقد اتفق الفقهاء, o wanazioni wafikiana, على هذا التعريف, yahe définition natowa yapvo, ha? إلى أنهم, ya ukana, e fasiri ya pvanu, ndo ukana ndeke mwanamme hawaswili daraja, katsushinda yatekeleza e haki ya ziungo baina yahahe ne mdrumshe. O wanazioni wakhtalifiana, إلا أنهم اختلفوا في تحديد أسباب هذا العجز. O wanazioni wakhtalifiana. Ehe, eka pvasa inu e mwanamshe halolwa ni mdrumme. E mwanamshe woyi halolwa ni mdrumme. Baada yapvo, yidje iparihane ukana e mdrumme woyi katsushinda yatekeleza ye haki ya ziungo baina yahe ne mdrumshe wahe. O wanazioni wapoze hypothèses zindji. Wadjuzisa, ehe, yeza bari mdrumme woyi yatso ushinda yatekeleza ye haja baina yahahe ne mdrumshe wahahe. Nusu wamba ukana, ممكن يكون السبب مرضا, mkinishiha ike pvale mdrumme wola nge mwade, hama nde namna ikao ndo nazeleza, mkinishiha ukana e mdrumme woyi nge mwade, ngena uwade, ikao o uwade uwo utsongeza katsushinda yatekeleza yila haki yahe mdrumshe wahahe. Iyo ya mwando, أو صغرا في العضو, au hawe ziba zirende zilemewa. E ziba zilemewa. Nge mwade ziba, e ziba zila zirende, e ziba zilemewa, katsushinda yafanya hazi. Nge pvala, sha nge mwade ziba, haparalysé ziba, ha? Au ngena problème harimwa le dingo, au ngena problème zindji, ngena harimwa problème harimwa e ziba, itsongeza katsushinda yatekeleza zila haja yahe mdrumshe wahe. أو كبرا في السن, au e mdrumme woyi ngena hindri, au e mdrumme woyi nge mdru mduhazi. Mdrumme ikao e maha ngiyo mindji. E mdrumme woyi ngerenda e maha ngiyo mindji. Ngena maha 60. Haukana leo ngopariso mdrumme wa 70 ans. Mdrumme ikao ngena maha 70, au maha 80, ngwandzo yende yalole mwanamshe wa maha 13. Apvo ngo ndo wadjitra harimwa problème. Yewe mdrumme wa maha 70, ha? Yandzo yende yalole mwanamshe wa maha 13 au 15. Ha, ukana ushinda. Haukana mwanamshe wa maha 13, wo ngena damu mbitsi. Wani, wo motro ikao ngena damu mbitsi nge mrembavu. Ha? Haizo, eka iwaswili daraja ukana ye mdrumme woyi. Haswa ndo wandru wadungao ye ada. Mana ye ada yangamize. Ye ada irubuwa ndrongo zindji. Ye ada imenye ndrongo zindji. Ngopariso mwanamshe wa 15 ans, hende haumbiziwa na mwanamme wa maha 40, maha 50. Haizo wanazioni ngwaoneso ukana, eka itsokaya ye mwanamme woyi, esha tsongeza, yatso ushinda yatekeleza ye haja baina yahahe ne mdrumshe, ndo ukana e mdrumme nge mdru mduhazi, nge maluhazi, katsushinda, yapvo nge bidiyo yatsidhulumu ye mdrumshe uwo. Ketsubidi yadhulumu ye mdrumshe uwo, ye mdrumshe uwo yake yapvo yado souffre, no taabiha, pvahe mdrumme uwo yemwona nayi. Izo mengoni mwa ze ndrongo ikao o wanazioni waonesa ukana, eka ziparihaniha, ye mwanamshe ye udjuwa urenda udemande twalaka. Izo mengoni mwa ze ndrongo ikao mwanamshe ye udjuwa urenda udemande twalaka. E ya pvili, o wanazioni ngwarambia ukana mengoni mwa ze ndrongo ikao mwanamshe ye udjuwa udemande twalaka, الجنون, ndeke mdrumme adjuha moyo. الجنون, ndeke mdrumme hadjuha moyo. Apvasa yinu, e mdrumshe woyi halolwa ni mdrumme. E mdrumme woyi hakana akili, haka wema, iwaswili daraja, iwaswili daraja, e mdrumme woyi halatse CD, halatse kaseti. E mdrume halatse CD, halatse cassette. Katsina mba ndrongo yedjuwao, ha, mkinisha hafanyilwa ilimu, halatse CD, au hafanyilwa ilimu, halatse cassette. Eke mdrume waswili daraja hadjuha moyo, e akili ketsufanya hazi, ha, nge gawu, ye akili ketsufanya hazi, o wakati uwo, ye mdrumshe, ye udjuwa udemande twalaka, na sisi ngaridjo hudja rionese e namna ye taratibu ya udemande twalaka, ha mastehi, ha upvera harimwa zindziya za kisharia. Haizo wanazuoni warambia ukana, والجنون، وهو ذهاب العقل, no udjufu mwa waka uvumbulwa pvanu, ndeka ye akili irende, ndeka ye akili iroha, eke mdrume woyi, ye akili iroha, katsina akili, o wakati uwo ye mdrumshe, ye udjo udemande twalaka. Iyo ya pvili. أما الثالث, ama ye étape ya raru, ikao mwanamshe, ye udjuwa udemande twalaka, البرص، وهو من الأمراض الجلدية التي لا يعرف سببها. Ndeke mdrume ngena uwade, ikao uwade uwo, uwade ikao ngu harumwa ziungo, ikao uwade uwo ka, yaani, uwade uwo kodjana hiri, wandru katsudjuwa ule uwade wadisa ndrongo hindrini, e mwade wenge nge mwade ziungo, e ziungo zahe ngazitsongo zimba, ngazitsongo heya mapvumbe, e ziungo ngena uwade wa pewu, ikao uwade ula, yaani, ngulatso énergie haku ye mdrume, yaani uwade wa pewu, uwade mdziro, ikao uwade uwo katsudjuwa sababu, katsudjuwa origine. Hende lapitali hata, hafanya zo fanya hata, kapvatsundriha dalao ya husu o uwade unu. Haizo, eka iwaswili ukana, e mdrume woyi, hadja ngena uwade, ikao uwade uwo, uwade wa uzimba ye ziungo, ngutsongo zimba hata, ngutsongo heya mapvumbe ziungo, ne uzimbe ziungo, kwatsudjuwa pvala, ezandisa hindrini, ha? Ezandisa hindrini, kwatsudjuwa hata mba ndrongo, sha ndo tsokana ngena le bwade lila, ngalimfanyilao hazi, harimwa eziungo zahe. Haizo, eke mdrumshe, katsushinda usupporter, no uwade uwo, ye udjuwa udji orienter hosoni mwa kadhi, hademande twalaka. Ehe, والجذام، ويعرف المصاب بالجذام ويكون مقطوع اليد أو طرف الأصابع. No uwade ikao, ha? No uwade ikao wa upvuha pvuha, wa udo pvuhe ziungo. Eke mdrume ngena uwade wa udo pvuhe ziungo, upvuhe zaya, upvuhe nyama, upvuha hunu, ha? Eke mdrume ngena uwade, ikao uwade uwo, ngopvuwao hindri, ngopvuwao ye ziungo, ikao wanazuoni wamba ukana, يسبب تآكل أطراف المرض حتى تتساقط. Ndo uwade ikao, ye ziungo zoso ndo pvuha. Hapvuha hunu, hapvuha hunu, haheya mapvumba hunu, yaani ye ziungo ngazipvuhao. Uwo uwade wa pewu, ikao wo udjulihaniha no uwade wa tufani. Ayi ndo uwade wa tufani, ikao kauzingara mwanadamu, yetso ndo pvuha ye ziungo partout partout, eka uwade uwe mdrume ngenuwo, o wanazuoni ngwoneso ukana, ye udjuwa urenda, udemande twalaka, harimwa e catégorie iyo. Ngarendao harimwa e catégorie ya muhimu. Ngarendao harimwa ye catégorie ya muhimu. Miongoni mwa wakati, ikao mwanamshe, ye udjuwa udemande twalaka, عدم الإنفاق. عدم الإنفاق. Ndeke mdrumshe woyi katsupvwalwa mba hindru ya hala. No pvahanu yapvo, pvanu ndo mahala ndjoka usintindriya hakuyu, ngamina point ndraru, ikao ze point ndraru izo, izo nde zapange darasa hangu, wala na ndrongo nakawamba wala wana anosi, sha wana ndrongo ni wamba pvasa wanu, wanu ndo wana ndrongo wapanga ye darasa yahangu. Wanazuoni ngwarambia ukana عدم الإنفاق, eke mwanamshe nge yapvo, katsupvwalwa mba hindru ya hala, ngutsolala na ndzaya, katsina hata mba masurufu ya ihundrao. Djuwa ukana mongoni mwe makati, ikao mwanamshe, ye udjo udemande mdrume amfunguwa, ndo wakati ye mdrume yatso umwangaliya, yatso utowa masurufu. Eke mdrume nge yapvo, katsu utowa masurufu, katsu mwangaliya, izo mongoni mwe ze ndziya, ikao zo udjuwa urenda, zo udjo udemande, mwanamshe udjo urenda udemande twalaka. Narende raonese, ehe. Ye masurufu yakao uvumbula pvanu hindri. Ngarendo harimwa développement. O wanazuoni ngwarambia ukana, الإعسار هو الضيق والشدة والفقر وقلة ذات اليد. O wanazuoni ngwarambia ukana mkinishiha, e mdrume woyi katsushinda angaliye mdrumshe, pvo udjo udjiri ndrongo mbili. E ndrongo ya mwando, mkinishiha ke mdrume woyi katsina mayi, katsina mwaye. Katsina mwaye, nge fakiri, katsina hazi, katsi hazini, ha? Katsina mwaye ya ukana yashinde yangaliye ye mdrumshe wahe. Uwo ngena hukuma indrwadjina. Wole ikao ngaridjo ukana katsina mba, katsina mwaye, katsufanya hazi, ha? Katsina riali, katsina ze moyens financiers, za hangalia ye mdrumshe, uwo ngena hukuma yahe mbali, ikao wanazioni wakhtalifiana hosoni mwe hukuma yahe mdru ikao halola, sha katsina mwaye, katsina nshida za ushinda yangalie ye mdrumshe. Uwe hukuma yahahe ngiyo mbali. Ama ngapvo ye hukuma yahe mdrume ikao, e mdrume woyi ngufanyo hazi, ngulipvwa mapesa yatso mashashi, she mapesa hahe, e mdrumshe katsudjuwa mbapvi hanu yaliyo. E mdrume woyi ngufanyo hazi, ngulipvwa mshahara, sha o mshahara uwo ngotsongo endelea ze hawara, o mshahara uwo ngotsongo endelea wandru wa pvondze, e mdrumshe katsudjuwa, e mdrume ngulipvwa rali nga, e rali 10, e rali 20, haukana kadja paro na mba masurufu yahusu ye mdrume woyi. Haizo, ngaridjo rionese e namna ikao ndo wanazioni waonesa. O wanazioni wakhtalifiana hosoni mwe masurufu. O wanazioni wakhtalifiana hosoni mwe masurufu, est-ce que mdrume ikao katsuangalie mdrumshe, katsutowa masurufu, ye mdrumshe kapvasa ino mdrume, katsutowa masurufu, ye mdrumshe udjo demande twalaka? O wanazioni wakhtalifiana harimwa masala yao. Narende rangalie ze avis, ne ze divergences zahusu o wanazioni. قال الحنفية, o wanazioni wadungao ye madhhab ya al-Imamu Abu Hanifa. Al-Hanafiya, wao ndo wanazioni wadungao ye madhhab ya Abu Hanifa. O madhhab ya Abu Hanifa ngwaonesao ukana hindri: ذهبوا إلى أن الزوجة لا يحق لها أن تطلب الطلاق بسبب حالة زوجها المادية إن كان فقيرا معسرا. O wanazioni wadungao ye madhhab ya Imamu Abu Hanifa ngwaonesao ya ukana ye mwanamshe kana udjuwa udemande twalaka, eke mdrume nge maskini, eke mdrume nge maskini, katsina mwaye, katsufanya hazi, wakati uwo ye mdrumshe kedja ladhimishiwa, katsina haki udemande twalaka. Yao nde madhhabi ya Imamu Abu Hanifa. Ngamredjezo. قال الحنفية, o wanazioni wadungao ye madhhabi ya al-Imamu Abu Hanifa, ngwanambio ukana, أن الزوجة, hakika ye mwanamshe wa kiislamu, لا يحق, katsina haki, أن تطلب الطلاق, ya ukana ya demande mdrume wahe ya mfunguwe, بسبب حالة زوجها المادية, hasibabu ya ukana ye mdrume katsina mwaye, e mdrume nge maskini, e mdrume katsina lahe, katsufanya hazi, o wakati uwo, ye madhhabi ya Abu Hanifa ngwaonesao ya ukana kedja ladhimishiwa ye mdrumshe ademande twalaka. وقد استدلوا على ذلك, na ye dalili wakahonesa harumwa ze ndrongoo izo, ndo mrongozi Mnyezi Mngu yamba ukana, وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. Haukana leo yinu, e mdrume woyi katsina, sha mkinisha maudu yakena, ngebidi e mdrumshe yastahamilie, yadjokana leo yinu, e mdrume hadjwandza yamwangalie, she mdrume katsina mwaye. E mdrume hangu ngamdjokana, e mdrume hangu yetsi wa pewu, e mdrume hangu yetsi wa pewu, yekana roho mbi, yekani yenge. Sha ngamdjokana, e mana tso unangalia, ndapvo yatsona. E mana tso unangalia, ndapvo yatsona, ndapvo yatsomba hazini, ndapvo yatsona lahe, sheka hakana, hadjorenda, hadjonangalia, hadjonifanyile eza ladhimishiwa. Iyo nde madhhabi ya Imamu Hanifa. أما المالكية والشافعية والحنابلة, ama ye madhhab ya Imamu Shafi'i, ye madhhab ya hatru, ngamredjezo, ye madhhab ya hatru ya Imamu Shafi'i, ne madhhab ya Imamu Malik, ne madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbali, ye madhhab mararu yao ngwaona rai ndrwadjine. Imamu Shafi'i, ye madhhab ya hatru ikao si yadunga Komori, ne madhhab ya Imamu Malik, ne madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wao waonesa amba, sisi ngarionao ndrongoo zindrwadjine, ngarionao avis nyindrwadjine, ye avis ndayi. وذهبوا, ye madhhabi ya hatru, ye madhhabi ya Imamu Shafi'i na Imamu Malik, ngwaonesao ya ukana, إلى أن الزوجة لها الحق في طلب التفريق بينها وبين زوجها إن كان فقيرا لا يستطيع الإنفاق عليها، واستدلوا ذلك بقوله تعالى. Ama wo wanazioni madhhabi ya hatru ya Imamu Shafi'i, wao ngwambao ukana, ngudjodjuwa. Harumwa catégorie mbili, e madhhab mredjezo, e madhhab ya Imamu Shafi, riyadunga o Komori, o wanazioni ngwarambio pvanu, o wanazioni ngwambao ukana أما الشافعية والمالكية والحنابلة, amma ye madhhabi ya Imamu Shafi, na Imamu Malik, na Imamu Ahmad ibn Hanbal, يرون, ngwaonao, أن المرأة, ya ukana ye mwanamshe, لها حق, ngena haki, أن تطلب الطلاق, ya demande twalaka, eke mdrume nge mnayi katsushinda ya mwangalia. Na ngwaridjo ka udja ronese, e zabari wakwambe namna iyo, eke mdrume, e mdrume woyi, e mdrumshe alwa nde ne mdrumshe, e mdrume woyi alwa mdrumshe. Baada yapvo waenshi hata ngo harumwa ufakiri, ngo harumwa tabu, ha ukana unayi wo kula wa mashaka, unayi wo kula wa mashaka, unayi wo kula wa mashaka. Leo yinu, e mdrume walwa mdrumshe, e mdrumshe nge pvala, katsuhula, katsuhunwa, katsina mba ndrongo ihundrao, e mdrume katsina lahe, katsina kadha, katsina kadha. Ngapvo wanawashe ikao wo ustahamilia, ngapvo wanawashe ikao kwana ushinda warende, ha? Wastahamilie. Ngapvo wanawashe ikao kwana ushinda wastahamilie, ha? Kwana ushinda wake pvala, wado stahamiliana ndzaya na taabu na mashaka. Haizo, e madhhab ya Imamu Shafi ngoneso ukana eke mdrume katsina ze nshida za ukana yangalie mdrumshe, yamnike ze haki zahe, ne masurufu yahe, ngwaonao ya ukana ye mwanamshe uwo ngudjo djuwa ya demande ye divorce. E madhhab ya Imamu Shafi, ngwaonao ya ukana, e mwanamshe uwo ngena ye haki ya udjuwa ya demande ye divorce, eke mdrume katsushinda ya mwangalia, yamnika ze haki zahe, ne masurufu yahe. Yao nde madhhab ya Imamu Shafi ngwambwe namna iyo. Wade wonesa ukana, ngapvo hala ya pvili, eka ye mdrume, apvasa ne mdrume ngufanyo hazi. E mdrume ngufanyo hazi. Sha e mdrume ba ngufanyo hazi. Sha e mdrumshe katsuono mshahara. Ngufanyo hazi, sha katsuangalia mdrumshe. Hakusudi. Ngufanyo hazi, e mdrumshe katsulamba hindru. Ngufanyo hazi, e mdrumshe katsuhula, katsuhunwa, katsupvaya. Tsi facture, tsi mba ndrongo tsokao yontsi, tsi nyumba, tsi facture, tsi course, tsi mba ndrongo tsokao yontsi. Ndo tsokana e mdrume pvala nge pvala basi. E mdrume nge pvala foto, ngudjuo pvo tasende hazini, halipvwa ze 1000 euros, hatro poshoni. E mdrumshe nge pvala, malene ya facture, malene ya course, malene pia pia. Handjia harumwa malene shiwi na djana, na pvale mdrume ngulipvwa 1200 euros, 1200, 300 euros. O wanazioni ngwarambia ukana, bo mdrume eka kutsi tayari. Wanazioni ngwarambia ukana, eka kutsi tayari ya ukana unike mdrumshe uwo ye masurufu yahe, au ukana yo haki yahe, eka ngawe yapvo, ngawe yapvo, kutsuturuku, wangalie mdrumshe, wamnike masurufu, wamnike ze haki zahe, kairi umrentsi hamwa hamba apvi. Eka ngono ukana, ohoro mhono poshoni, utowe mna 10 euros, au horo mhono poshoni, utowe 50 euros, au horo mhono poshoni, ufanye wana course, uhentso dahoni, ngizo ndziro haho djuyu. فإمساك بمعروف, baki ndawe naye ha ndjema zidjulihane, au mrentsi, أو تسريح بإحسان, au mrentsi ha wema. Eka ngono ukana kuna ushinda, eka ngono ukana umhono waho upvereha, eka ngawe na mhono wapvereha, ikao mhono uwo, kona udjo upvira, kona udjo upvereha, wandjia ho poshoni, wangalie mdrumshe. فإمساك بمعروف, baki ndawe naye ha ndjema, umwangalie, أو تسريح بإحسان, au mrentsi mdrwadjine ikao ngudjo mwangalia, ya mwangalie. Ngawe ne shwa. Ngawe na ye shwa bo mdrume. Imma uke ndawe naye, umnike masurufu yahe, umwangalie, au imma eka ngono ukana kuna ushinda, au kutsi tayari ya umwangalia, rantsi ze place mdru mdrwadjine, ikao ngudjo ka tayari ya mwangalie, ya mwangalie. Haizo wanazioni ngwarambia ukana, eka apvasa inu, e mdrume woyi ngufanyo hazi, ngulipvwa, katsutowa, katsuangalie mdrumshe, katsutowa masurufu, katsulipva nyumba, katsina mba ndrongo, sha ze mali zahe ngutsongo sampanya e namna yandzao, ngutsongo sampanya e heli yandzao, e mdrumshe nge harumwa souffrance, harumwa malene, e mdrumshe uwo, ye hwenda hosoni mwa kadhi. Ye hwenda hosoni mwa kadhi. Ye udje orienté hosoni mwa kadhi. Ye kadhi ndamwe, ndola yakawaumbiza, nde fundi yakawaumbiza, ye upare fundi ola yakawaumbiza. Bofu, boka, ngapvo mswiba, eza djiri hindri. E mdrume wangu nge pvanu, ngasi ho dahoni hunu, tsi facture, tsi course, tsi mba ndrongo itsokao yontsi ye ifanyao bo kadhi. Katsuhula, katsunisaidia, ni nde nyumba, ni nde course, ni mba ndrongo itsokao yontsi. Nge pvanu basi, katsina mba ndrongo ifanyao. Ye kadhi ye upara, ye kadhi ye upara ye mdrume. Hamwambia ukana bo mze, e mdrumshe waho hapara pvanu, Ye mdrumshe hapara pvanu, haonesa mahoza fulani hata fulani, ya ukana kutsumwangalia, kutsumlisa, kutsumnosa, kutsumvaza, kutsufanya mba ndrongo tsukao yontsi. Eze ndrongo izo zo ndo ndo. Eze ndrongo izo ngozionoje. Eze ndrongo izo zo ndo ndo. Eke mdrume, izo ndrabo. Izo ndrabo nganimwangaliyo. Izo ndrabo nganifanyo. Izo ndrabo kadha. Kadhi yo wapara wo waili. Kadhi yo wapara wo waili. Yo upare mdrumshe, hapara ne mdrume, hadja hawishiliya. Hadja haishiliye mdrume, hadja haishiliye mdrumshe. Basi, eka kadhi, baada ya ishiliya ye mdrume ne mdrumshe, hahisi, ani, bimaana ha découvre ukana kweli, ye mdrume woyi, nge pvanu, sha katsufanya za mladhimu. Katsufanya za mladhimu, katsuangalia mdrumshe, katsumlisa, katsumnosa, katsumfanya mba ndrongo. Kadhi yo uteteleye mdrume uwo. Yo umwambie ukana karadhi, ba pvanu e sharia sha usilamu, ngashu amrishao ndrongo fulani hata fulani. E sharia sha usilamu, ngashu wambiao ndrongo fulani hata fulani. Eka ye mdrume kadja changer, kadja badili, kadja changer. Ye mdrumshe eka hende hata halemewa, ye udjuwa udemande twalaka, ye udjuwa hambie mdrume wahe ya ukana, eka kuna ushinda unike ze haki zangu, ye udjuwa mwambia. Ye udjuwa mwambia, ya ukana bo chéri wangu, ritsimane, ritsishindane, eka kutsuona maslaha ukana unangalie, unike ze haki zangu namna ladhimu, kayiri unrentsi, ni utsahe mdrume mdrwadjine, yanlole, mdrume kawo, ngudjo renda, ngudjo nangalia. Mkinishiya. Bofu, apvo ngotso msadjadja. Mana ngapvo wandru, fundi ngotso msadjadja Facebook, fundi ngotso msadjadja Facebook. Yo msadjadja u. O msadjadja utilwa o Facebook, ndapvo wambilwa ukana, wangalie mdrumshe, umnike masurufu, wo msadjadja. Mana ngapvo wandru waume, ngapvo fundi tsuwo wa miwani, ye fundi wangu, katsula uta msadjadja Facebook, ngaridjo uzamba. Eka hosoni mwaho, uwo msadjadja, apvo ngodjoka mkaidi wa wisha msadjadja. Ngodjoka mkaidi wa hwishiya msadjadja. Hauka mimi, eka unu msadjadja, tsina ulemewa no msadjadja uwo. Mana ngapvo, fundi kutsula wa msadjadja, na wa unye, renda ya. Weka unu msadjadja, hokana wesheleziziwa, ya ukana towe masurufu, unike ye mdrumshe, eka kutsi tayari ya ukana umwangalie, umrentsi, mdrwadjina ya mlole, eka uwo msadjadja, apvo ngodjoka mkaidi wa wisha msadjadja. Ngodjoka mkaidi wa hwisha msadjadja. Hauka mi tsina ulemewa. Tsina ulemewa no msadjadja unu. Tsina ulemewa no msadjadja unu. Ngamdjo wamba. O msadjadja unu, ngamdjo wamba. Zabari, haukana inde haki ya ladhimishiwa yambwa, eke haki idja yo hambwa. Haizo, mongoni mweze, haizo, ذهب الشافعية والمالكية والحنابلة, ye madhhabi ya Imamu Shafi'i, ne madhhabi ya Imamu Malik, ne madhhabi ya, ye madhhab ya Imamu Malik, ne madhhab ya Imamu Shafi'i, ne madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, ذهبوا, wende nkonyo ndzima, إلى أن الزوج, ya ukana ye mdrumshe, لها الحق, ngena ye ruhusa, في طلب التفريق بينها وبين زوجها, ya ukana ya demande divorce baina yahe ne mdrume, إن كان فقيرا لا يستطيع الإنفاق عليها, eke mdrume wende maskini, na mwishiliye, wende maskini, wende leka, لا إله إلا الله. Ani, ye mdrume uvumbulwa pvanu, wende maskini, wende maskini, utsoshinda angalie mdrumshe. لا إله إلا الله. Weyi tsi ndola ulo ne mali, utsotsaha yangaliye. لا إله إلا الله. Ye mdru ikao, o wanazioni ngwambao pvanu, weyi tsi ndola ikao, ani, weyi tsi ndola ikao, weyi tsi ndola ikao katsutsaha yangalie mdrumshe, weyi ndola ikao katsina hata. لا إله إلا الله. Ole ikao nge fakiri, mdrume ikao nge maskini, katsina lahe, katsushinda, yani, katsi capable ya udonner ze besoins zahe mdrumshe, basi o wanazioni, ye madhhabi ya Imamu Shafi'i ngwarambia ukana, e mwanamshe wo ngena haki, eka ngu souffre, nge harumwa souffrance, nge harumwa tabu, ha? Ye mdrume katsushinda ya mwangalia, katsushinda yatekeleza ze besoins zahahe, basi e sharia ngashi, e madhhabi ya Imamu Shafi'i ngoneso ukana, e mdrumshe uwo ngena haki ya demande divorce baina yahe ne mdrume. Ngena haki. Ye ridje rambe ole ikao ndo ulipvwa, ole ikao ngulipvwa ze 1250, au ze 1600, sha yatsohandza yatowe ye masurufu. Ehe. O wanazioni ngwarambio ya ukana, o wanazioni ngwarambio ukana, ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. Imamu Shafi'i, ye dalilu yakahonesa, ya ukana mwanamshe ngudjo djuwa ya demande twalaka, eka ye mdrume katsutekeleza ye masurufu namna ikao nde ya ladhimu, basi ye dalili wairumia, waonesa ye kaulu ya Mnyezi Mungu yaonesa ukana, ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. Utsizingare mdrumshe uwo, utsizingare mdrumshe uwo humsamiza yapvo, humtriya harumwa bwati la tomanti, na kutsushinda wamwangalia. Utsirentse mwanamshe uwo harumwa souffrance, utsirentse mwanamshe uwo harumwa taabu, utsirentse mwanamshe uwo harumwa taabu na mashaka. Eka kutsushinda wamwangalia, au eka kutsi tayari umwangalie, o wanazioni ngwarambia ukana, ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. لتعتدوا. Eka ngamhundrao ukana ye mdrume kutsi capable ya ukana ushinde utekeleze ze haki zahe, urentse mdrumshe utsimdhuru, utsimrendeshiza, utsimtaabishe, utsimdhuru, utsimwonese souffrance. Buliya mdru adjina, ikao ngena masharuti, buliya mdru adjina, ikao ngudjo capable ya mwangalie, yatekeleze, ya mlole. Eka ngono ya ukana kuna ushinda, uangalie mdrumshe uwo, umlise, umnose, umvaze, rantse place osoni mwa mdru adjina. Eka wewe ngolipvwa, ngawe na mali, sha kutsi tayari ya ukana uangalie mdrumshe. Eka ngawe na, emna riali waho ndeze hawara. Emna riali yaho ndeze hawara, neze ndrongoo za mafitsi. Sha kutsi tayari angalie mdrumshe. Mrentsi ze mdru adjina, ukao ngudjoka tayari. Haizo, o wanazioni warambia ukana, أفضل الصدقة ما ترك غنى، واليد العليا خير من يد السفلى، وابدأ بمن تعول، تقول المرأة إما أن تطعمني وإما أن تطلقني. لا إله إلا الله. Subhanallah. Ngapvo hadithi ya Mtrume. Ngapvo hadithi ya Mtrume. Mtrume swallallahu alayhi wasallam harambia ukana, أفضل الصدقات, ye kheri ya swadaka. La ilaha illallah. Mtrume ngurambia ukana ye kheri ya swadaka, ha? ما ترك غنى. La ilaha illallah. Ndi mdrume, ikao ye mdrume woyi, ha? Ndi mdrume woyi, ye mdrume ikao, yani badala ya hufa, kabla raha yedja ndaje, kabla raha yedja harumwa dunia inu, sha harithisha, harantsiza ze mali yakanazo, handzisho wana, handzisho mdrumshe no wana, ili wakati yadjo hufa, o wanahe watsidjoka maskini, o wanahe watsidjo domeya, o wanahe watsidjoka harumwa kadha wa kadha. Wo ndo kheri wa utajiri. O utajiri ndo utajiri ikao ye mdrumshe no wana ngwa profiteo. Sha pvasa inu ngawe tajiri, she mdrumshe nge harumwa souffrance. Ngawe tajiri, o wana ngwao harumwa tabu. Ngawe tajiri, ngawe na mali, ngawe na mapesa, o wana ngwa souffreo, o wana ngwao harumwa tabu. Wo utajiri wa ndrabo, wo utajiri wa mafitsi. Haizo, Mtrume ngurambia ukana, واليد العليا خير من اليد السفلى. No mhono wa nyongoha, wo kheri hano mhono wa pvereha. Ye mdrume unyongo mhono, unyongoleze mdrumshe, wo mhono wa kheri, wo mhono wa baraka. Mtrume ndo wambo, o mhono wa nyongoha, ayi ndo mhono ikao, ye mdrume kahalipvwa, yo hambie mdrumshe ukana, boshe, tsilipvwa riali fulani, o mwezi ufu, tsilipvwa 1200 euros, enga rifanyao. Wo mdrume wa baraka, wo mdrume wa kheri, eka halipvwa, yo hambie mdrumshe ukana pvanu tsilipvwa 1200 euros, tsilipvwa 1400, tsilipvwa 1500, engono rifanyedje, engono rifanye harumwa pesa yanu, erifanye, ye mdrumshe, narilipve ze facture, narifanye kadha wa kadha. Ama, wale ikao wolipvwa, ngwatsodjo lipvwa pvala, ye mdrumshe ngutsongo ishiya djimwe ukana halipvwa, ye mdrume halipvwa, pvala bahizisa pvala. Sha, tsi masurufu, tsi facture, tsi mbano ngatsuka uyontsi. O wakati uwo ngo mdziro. Haizo, Mtrume ngurambia ya ukana, nge waswilio wakati, mwanamshe udjo amba ukana, إما أن تطعمني وإما أن تطلقني. Makati, wo Mtrume ndo wambo, Mtrume ndo wambo harumwa hadithi ya Mtrume. Yo hadithi ya Mtrume. Mtrume ngwambo ukana, yo waswili daraja, e mdrumshe, ye udjo ukana haki hambie mdrume ukana, إما أن تطعمني, imma ngunangalio, وإما أن تطلقني. إما أن تطعمني, imma ngunangalio, ngonliso, ngonnoso, ngonivazo, apvo ulo na ze mwaye, imma unifungue. Naam. Na iyo nde hadithi Imamu Shafi'i no wananya wayionao, ya ukana mdrumshe ye udjo hamba. Ye udjo hamba, imma ngonangalio, imma ngobaki dahoni hunu. Unangalie, ufanye za ladhimu, ulipve ze facture, ulipve nyumba, ulipve ze facture za ladhimu, unihule mba indru nle, unangalie, eka kuna ushinda, nirentsi. Hauka mimi, ntsutsaha mndru yadje yake pvanu yake foto, Imma ngonliso, unipvaze, imma unrentsi. Yo hadithi ya Mtrume. Mtrume ngwambo ukana, وابدأ بمن تعول، تعول تقول المرأة. Mtrume ngwambo ukana, ngwambie mdrume ukana, eka ngawe na mapesa, wo Mtrume ndo wambo, Mtrume ngwambo ukana, ابدأ، وابدأ بمن تعول تقول. Wewe bo mdrume, andisa wakati udjo ulipvwa, andisa hosoni mwe mwanamshe ikao ye nguhambio ya ukana, imma unlise, imma unifunguwe. Wo Mtrume ndo wambo, Mtrume ngurongozo, Mtrume ngurambio sisi wandrume ukana, wewe bo mdrume. Eka hulipvwa mshahara, hulipvwa mna riali, ابدأ, andisa, بمن تعول, hosoni mwa ole ikao ngulindo umlise. Ikao eka kudja mlisa, ngudjo hambia ya ukana, imma ngonliso, au unifunguwe. Ngamredjezo, Mtrume ngurambio ukana, Mtrume ngurongozo wandru waume ukana, وابدأ, eka ulipvwa, bo mdrume, eka ulipvwa mshahara, andisa hosoni mwa ole ikao ngulindo umlise, umnose, umpvaze. Ha? Wole ikao eka kudja mlisa, kudja mpvaza, ngudjo hambia ya ukana, إما أن تطعمني, imma urende, imma unlise, unipvaze, أو إما أن تطلقني, au unifunguwe. Mtrume ngwambio ukana kabla ya raha wedjambilwa, wedjapveshewa omsili. Kabla ya raha mdrumshe yadja hambia ukana, eka kutsunangalia unifunguwe, andisa yapvo, wo Mtrume ndo wambo. Andisa eka ulipvwao mshahara, andisa hosoni mwa ole ikao ngulindo umlise, umpvaze, umnose. Haukana uwo eka kudja mlisa, kudja mpvaza, kudja mnosa, ngudjo hambia ukana, إما أن تطعمني, imma ngonliso, ngonangalio, ngonipvazo, وإما أن تطلقني, au unifunguwe. Eka kutsi tayari unlise, unipvaze, ha? Unnose, nirentsi, nirentsi tranquille, nirentsi tranquille. ووجه الدلالة, ne zaka ukusudiwa, no uso wahe hadithi inu. Ezaka ukusudiwa harimwa hadithi inu, أن المرأة, ya ukana mwanamshe, إذا اختارت فراق زوجها بسبب إعساره كان لها ذلك. Ngamredjezo makalima yao, wandru warende, wandru wayelewe ndro. Mtrume hamba ukana, bo mdrume welipvwa, eka ngawe na ze riali, ngawe na ze nafasi, ngulipvwe mna mshahara, utsambe ukana ngondo wa, ngamna nike kadha, kadha, ngebidio wandise hosoni mwe mdrumshe no wana. Haukana wao ngwao harimwa edhwamana yaho, wao ngwao harimwa ze responsabilités zao. Haizo Mtrume ngurambia ukana, وابدأ بمن تعول تقول المرأة. Eka ulipvwa, andisa hosoni mwa ole ikao ngulindo umlise, umpvaze, umnose. Haukana uwo, daima nyo hamba, إما أن تطعمني, imma ngonangalio, ngonikwe masurufu hangu, ngonangalio namna ikaladhimu, وإما أن تطلقني, au unifunguwe. Eka kutsi tayari ukana unangalie, unangalie ze ndrongo zangu, imma unifunguwe. ووجه الدلالة, ne zaka ukusudiwa harimwa edalilu inu, harimwa hadithi inu, أن المرأة, ya ukana mwanamshe, إذا اختارت, eka hatsunguwa, namwishiye, أن المرأة, eka mwanamshe, إذا اختارت, eka hatsunguwa, فراق زوجها, eka hatsunguwa baada ye mdrume yalona ze mwaye, e mdrume yalona ze nafasi, ya ukana yamwangalie, yatsomwangalia, eka ye mdrumshe nde hata hawaswili daraja, ngamredjezo. Eka ye mwanamshe, baada ye mdrume yalipvwao, yalona mali, yalona ze nafasi, she mdrume yatsokiri yamwangalia, إذا اختارت فراق زوجها, eka ye mdrumshe nde hata halemewa, hamba ukana, apvasa inu, tsina ushinda inamna inu. Tsina ushinda ukana nikentsi pvanu, nido hupishiya, no huelesheya, nido hulisa na hunosa, na we nde mdrume ngofanyo hazi. Eka ye mdrumshe nde hata halemewa, إذا اختارت فراق زوجها, eka mdrumshe nde hata harongowa, hababuha, haeleza, hata mdrume katsukiri, ngutso kwamba eriali yahe yo, hawara eriali yahe, msadjadja, katsi tayari ya changer, إذا اختارت فراق زوجها, eka mdrumshe uwo, hambie mdrume ukana, apvasa inu ngamziyo pvanu. Apvasa inu ngamziyo pvanu. Ntswenda djumwa pvanu. Tsilemewa, ntswenda djumwa pvanu. Ha? كان لها ذلك, yo haki dju lahe. Wanazioni ngwarambao كان لها ذلك. Eka hamba ukana nariziye pvanu, apvo kadjazingara upotefu. Yapvo ye mdrumshe kadjazingara upotefu. Eka mdrumshe, baada ye mdrume yatsoutekeleza ze wajibu zahe, Neza kaukusudiwa pvanu, nde masurufu, katsu yatekeleza, e mdrumshe arongowa, hababuha, hata e mdrumme hamba nehi nehi, katsu shanje, katsu badili, ye mdrumme, ye mdrumshe kahende hata halemewa, hamba ukana, eka kutsi tayari ya ukana unangaliye, unike ze haki zangu, unifunguwe, apvo kadjazingara upotefu. Yapvo, e mdrumshe uwo kadjazingara upotefu, kana laha dhalika, yo haki yahe yadai ze ndrongo izo, yo haki yahe yadai ze ndrongo izo. Iyo ndo upande wahe masurufu. Apvaha ngarendao harimwa e catégorie e ya mwiso, na inu ledjoka utimize darasa. Tsimwambiyani ukana leo inu, mimi ngami mwade, leo inu ngami mwade, ye darasa inu tsikandza nifanyile résumé, sha tsiono ukana résumé, kayadjo shinda nifanye résumé, yo nde maana nakaufanyise darasa, sha ye kweli ngami mwade, sha ngamhawili ya ukana nipveze niyeleze, insha Allah. Ehe, e ndrongo ya nne. E ndrongo ya nne, ikao mwanamshe ye udjuwa udemande divorce, ha? Ndeke mdrumme haroha dahoni pvandza djindji. Ndeke mdrumme haroha katsumbiriliya. E mdrumme haroha katsumbiriliya. Sho wanazioni waonesa, o wanazioni wakhtalifiana, o upande wahe absence yahe mdrumme. O wanazioni wakhtalifiana selon yahe ghiyabu azawj, eke mdrumme haroha katsumbiriliya ye mdrumshe. E mdrumme haroha hende nge mahala fulani, maha na maha na maha, katsupviriliya ye mdrumshe. Ehe, yapvo mdrumshe apvasa inu bofu. Eke mdrumme hangu haroha dahoni, katsupvira dahoni, katsupvira hata katsunipviriliya, katsunirongoza, katsufanya ndrongo. E ngamina haki nidemande twalaka, au ntsina haki? O wanazioni wakhtalifiana, harimwa o mva uwo, harimwa o wakati kao nde mdrumme. O wakati mdrumme yaroha dahoni, o wakati ye mdrumme yaroha ho dahoni, ha? Pvapvira wakati mwindji, mezi, maha, makati, yatsotunde mdrumshe ya ukana ngulo, au nguno, au ngupvao, sha e mdrumshe nge wayeshe, na pvala ngena mdrumme, katsuhula, katsuhunwa, ha? O wanazioni wakhtalifiana harimwa o mva uwo. Ngaridjo hudja rionese e maelezo yaho wanaume, yaho wanazioni, o wakati kao nde mdrumme yaroha ho dahoni, yatsoupvirilie mdrumshe, o wanazioni ngwambao harimwa e catégorie yo. Al-Hanafiya, o wanazioni wadungao ye madhhabi ya Imamu Abu Hanifa ngonesao ya ukana, dhahaba al-Hanafiya, o wanazioni wahe madhhabi ya Abu Hanifa ngonesao ukana ila annaha ta'ni man kana Amma al-Hanafiya wa Shafi'iya, o wanazioni wadungao ye madhhab ya Imamu Abu Hanifa, ne madhhab ya Imamu Shafi'i ngwaelezao. Na mwishiliye, Imamu Shafi'i na Imamu Abu Hanifa ngwaonesao o wakati ye mdrumme yaroha ho dahoni, yatsoutunde mdrumshe, yatsoumwangaliya, yatsoumviriliya, yatsomnika ntsihu, ye mdrumshe uwo. Eke mdrumme aroha, katsupvira dahoni, katsumviriliya, katsumpara, katsumtunda. Ehe, ye mwanamshe uwo ngena haki ya demande twalaka, au katsina haki ya demande twalaka. Na rishiliye maelezo ya al-Imamu Abu Hanifa ne al-Imamu ash-Shafi'i. O wanazioni ngwarambio ukana, dhahaba al-Imamu Abu Hanifa wal Imamu Shafi'i. Ye maimamu wanu wo waili, na Imamu Shafi'i, na Imamu Abu Hanifa, qalu innahu la yahiqqu lizawja, kedjaruhusushiwa. Yo tsi ndami, tsi ndo wambo. E wambo zinu tsi ndami, e wambo zinu Imamu Maliki, Imamu Abu Hanifa, na Imamu ash-Shafi'i. Nde madhhabi ya Imamu Abu Hanifa, ne madhhabi ya Imamu Shafi'i, wao ndo wambao mirongo zinu. E ngwambao, qalu, ye maimamu wanu waili ngwarambio ukana, ye maimamu waili wanu ngwarambio ya ukana, innahu la yahiqqu lizawja, ketsina ruhusa ye mdrumshe, talabu tafriki bisababi ghaibati zawjiha anha, mahma talat ghaibatuhu, in taraka laha ma yakfiha min an-nafaqa. Na mdunge ndro maelezo yanu, na mdunge ndro maelezo yanu. Imamu Shafi'i na Imamu Abu Hanifa ngwaonesao ya ukana, e mdrumshe katsina droit ya demande twalaka, eke mdrumme aroha, baisho e mdrumme haroha maha na maha na maha na maha, eke mdrumme aroha, baada ya roha, eka harantsize mdrumshe masurufu. Eke mdrumme aroha. Sha emdrumme hahantsiza emdrumshe masurufu, ikao emasurufu yala, hamhantsiza mba indru ya hula, ngumlipviwe nyumba, ngumfanyile za ladhimu, emdrumme ngumwangaliyo ze qualité zontsi pia. Emdrumshe uwo katsina haki ya demande twalaka, eke mdrumme hamhantsiza eza mladhimu. Ayi bimaana, eke mdrumme woyi baada ya roha, yarantsi ye mdrumshe, sha nge bidi ka omroho uwo utsike mroho wa batani. Utsikaye mroho wa batani, tsi ndo kana pvasa inu, emdrumshe nge Marseille, emdrumme nge Paris. Emdrumme enda baki Paris, katsina mba ndrongo ifanyao Paris, sha enda tsuka, enda baki Paris harumwa, hatsudjibu enda baki Paris harumwa plaisir zahe. Na pvale mdrumshe nge daho, nge Marseille. Emdrumshe nge Marseille, ngawapvirao maha mili, maha miraru, maha mine, raha emdrumshe ule, ye mdrumme nge Paris, emdrumshe nge Marseille. Eka pvasa inu emdrumme nge Paris, emdrumshe nge Marseille, she mdrumme nge Paris nge harumwa hazi. Emdrumme hahundru mba hazi Paris. Baada ya hundre hazi Paris, ngwangaliyo mdrumshe wahe, ngumwangaliyo mdrumshe, ngumlipviwe nyumba, ngumnikwe masurufu, ngufanye za ladhimu. Harimwa edaraja iyo, emwanamshe katsina haki ya demande twalaka, ngamredjezo. Mfano, emdrumshe nge Marseille, apvasa emdrumshe nge Marseille, emdrumme nge Paris. Sha omroho wa emdrumme, emdrumme hoka Paris, kadjabaki Paris ha plaisir zahe. Emdrumme wayi kadjabaki Paris ha plaisir zahahe. Sha nge Paris, haukana hula ndiho yalo ne hazi, hula ndiho yafanya wemba hazi. Eka sha mhantsi hula, ndrongo ikao ngizo muhimu, mfano nde hazi, mfano ndrongo muhimu ikao zimrantsi hula, sha kadjenda harimwa matembezi na izo. Baada yapvo, baada yalo hula yafanya uhazi, sha ngwangaliyo mdrumshe, ngumlipviwe nyumba, ngumwangaliyo, ngumtundo, ngumparo, ngumfanyiliyo za ladhimu. Eka iwaswili daraja iyo, emdrumshe katsina ruhusa ya ukana ya demande twalaka, eka emdrumme haroha nge hule naye, sha ngiyo na sibabu, ngapvo sibabu zatsongeza mdrumme yaroha, suwa nge hazini, ngufanyo hazi, au nge mahala, ngo mahala, ikao mahala, mfano apvasa inu emdrumshe nge Farantsa, emdrumme nge Maore. Emdrumshe woyi haka Maore, ndene mdrumme wahe. Waelewana ukana emdrumshe ngudjo Farantsa, yabaliyo wana yadje Farantsa. Mana izo zidjiri, apvasa inu emdrumshe haka Maore ndene mdrumme wahe, emdrumshe woyi haka Maore ndene mdrumme wahe. Haelewana ndene mdrumme wahe, ya ukana ngubaliyo wana yadje Farantsa. Eka emdrumme ze mwaye zibuha, yadje yamwangariye Farantsa. Idhan, apvasa emdrumshe hadja Farantsa, baada emdrumshe hadja Farantsa, emdrumme ngumparo, ngumwangaliyo, ngumsaidiyo, ngumdjuwa habari, ha? Ye mwanamshe uwo, katsina droit ya ukana yambiye mdrumme ka nifunguwe, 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 nirantsi kadha wa kadha. Katsina haki yamwambiye emdrumme yamfunguwe. Ha sharti ika emdrumme ngumdjuwa habari. Ha sharti, je dis bien, ndeke mdrumme ngumdjuwa habari, ngumliso, ngumniso, ngumvazo. Sha eka apvasa inu, emdrumme hapvehe mdrumshe wahe Farantsa, haelewana, harenge mdrumshe no wana, hawapvahiza, wadja Farantsa. Baada yapvo, emdrumshe nge Farantsa, ndeno wana, emdrumshe habergewa, ndeno wana. Emdrumshe nge harimwa souffrance, tsimba hindru hula, tsimba pvahanu pvolala, tsimba ndrongo itsokao yontsi, yapvo ye sharti iroha, haukana, al-Imamu Shafi ngoneso ya ukana, ye mwanamshe katsina haki ya demande twalaka, eka mdrumme nge hule naye, eka mdrumme woyi hazingara ze dhwamana zahe namna ikao ndiyo ya ladhimu, eka mdrumme nge hule, sha ngumtundo, ngumwangaliyo, ngumviriliyo, ngumliso, ngufanye za ladhimu, o wakati uwo mdrumshe uwo katsina haki ya demande twalaka. Ama, apvasa mwanamshe woyi haka ndene mdrumme wahe Maore. Emdrumshe woyi haka ndene mdrumme wahe Maore. Hafikiana, haelewana ndene mdrumme wahe, ya ukana kayiri, ubalo wana, udje, wende Farantsa, mwende mwatsahe maesha, ngamdjo mwangariyani. Ngamdjo mwangariyani ho, mimi ngamdjo fanya ze taratibu ni préparer, ndje ni mwangariyeni. Emdrumshe ndizo, habaliyo wana, wadja zao Farantsa. Sha, pvo wadja Farantsa, apvo mdrumshe yabalo wana wadja Farantsa, ihundri ya ukana ye mdrumme nge hula ngufanyo hazi, ngena mdrumshe hula, ngena mdrumshe Maore, apvo mdrumshe yawaswili Farantsa, hende halola mdrumshe ngena mdrumshe Maore, yaani ngena vie yahe ndene mdrumshe wahe. Ngena ye vie yahe ndene mdrumshe wahe. Ngena ze mali zahe nguangaliyo mdrumshe wahe ulo Maore, ngudjipviyo ndene mdrumshe wahe ulo Maore, hahafiliha ne mdrumshe ulo Maore, ye ulo Farantsa nge hundre no wana, ngu souffre, ngu taabiho, nge katsina nge harimwa souffrance, tsimba hindru hula, tsimba ndrongo itsokao yontsi, katsina mba ndrongo ye hundrao. e mwanamshe uwo ye upare mdrume. E mwanamshe ngudjo djuwa yapare mdrume. Yamwambe ukana bo she. Ye pvanu ngarienshi namnadje. Bo she, e yanu maesha hindri. E yanu maesha hindri. E pvanu ngamdjo nibaki pvanu namnadje. E pvanu mimi ngamdjo kaula hindri. E pvanu mimi e nyumba inu nienshiyo na wana watiti. E yapvo ndrongo hindri. Ye mdrume, hayi, yapvo ngolipvwa la kafu, hayi, ngosaidilwa la kafu, yapvo kadha wa kadha wa kadha, yapvo yo, ntsina mali, ntsina kadha. Eke mdrume handiso shampiliya ye mdrumshe, na humrongoza nayi, ya ukana kana umwangaliya, kana umfanyila ndrongoyo, kadha wa kadha, ngawe Farantsa, ngawe kadha. Nge Farantsa, sha we ndo wambeha Farantsa, apvo nge ladhimishwa umtunde, ha ukana wewe ndo wambeha Farantsa. O wakati uwo, ye mwanamshe udjo upare mdrume wahe, hamwambiya ukana, eka ngono ya ukana kuna ushinda unangaliye ndami no wana, eka kuna ushinda unangaliye ndami no wana hunu, wala kutsi tayari ya ukana udje urangaliye hunu rilelo ulezi, ngasina wana, ngasi manga, ngasina mi na wana, ngamina ulezi. Imma ngoroho Maore, udje unangariye rilelo wana, rilelo ulezi, au imma nibaliyo wana nisi zangu Maore, ridje rilelo wana pvwadzima, au imma wirende unledjeze, unlibere, nitsahe mdrume mdrwadjina hunu, yanlole, yanumbise nilelo ulezi. Mana kena ukiri, nike Maore, nike Farantsa, ndami no wana, na taabu, na mashaka, na nyumba, na mba hindru ya hula, na udziro, na wewe ngawe Maore, ndawe na ye mdrumshe wahaho, ngamsterehiyo, ngamlao, ngamdjibiwao, nike namna inu. Eke mdrume amba ukana, tsina hufunguwa, tsina hufunguwa, e mdrumshe uwo ngena haki ya uredjei kadhi. E mdrumshe uwo, e sharia ngashimnikawo haki ya ukana, ngodjo djuwa wende waone kadhi. E mdrumshe ngudjo djuwa pare kadhi. Yamwambiye ukana boka, kadhi, ngamina mashtaka yahe mdrume wahangu, ha ukana e mdrume wahangu rielewana, rikubaliana, nidje zangu Farantsa, ridje ritsahe maesha. E mdrume wahangu hanika promesse ya ukana ngudjo nangariliya Farantsa, hamba nitrende ngudjo ndo ritunda, hata eka ze ndrongo zirengeleya ngudjo nangariya. Apvasa inu, e mdrume wahangu, o wakati nadja hunu e mdrume wahangu enda lola, ngende ne mdrumshe wahe Maore, pvangu mimi, ngami pvanu, ndami no wana, ntsina masurufu, tsi ntsihu, tsi masurufu, tsi mbano ngotsoka uyontsi. Tsi ntsihu, tsi masurufu, tsi mbano ngotsoka uyontsi. Ye kadhi, ye upare mdrume. Ye kadhi wakati ula ngupare mdrume. Bo mze, pvanu hupvehe mdrumshe waho Farantsa, humwambiya ukana ngodjo enda wamwangariliye, ngena wana watiti, ngena ngwandzo mba hindru yale, ngwandzo kadha, e mdrumshe uwo ngutaabiho, e ngonodje. Eke mdrume amba ukana, yapvo, ntsudjuwa pvo ngamdjo ufanyadje, yapvo kadha, mi ntsufanya hazi, mi ngami harumwa problème, mi ngami kadha, ngamina mdrumshe hunu, ngamina problème shihwi na djana. Kadhi umwambiya ukana, eka ngawe na problème shihwi na djana. Ze problème ulo nizo, kazitsuruhusu ya ukana ukena malaho mayili, ukena daho Maore, ukena daho Farantsa, eka ze mwaye kazitsuruhusu, apvo kayiri uledjeze hudzima. Kayiri uledjeze hudzima. Imma ulibere mwanamshe, yatsahe mdrume mdrwadjine, ikao ngudjo shinda yambe mba hindru yale, yamsaidiye walelo ulezi, yamwangaliye. Au imma uke urenge dhwamana yaho ya uladhimu, uke mdru wa humpara, umdjuwe habari, umdjuwe namna yaenshiyo, udjuwe wana namna waenshiyo, udjuwe ha ukana izo ngizo harumwa dhwamana yaho. Eke mdrume hakontinye, katsuangaliye mdrumshe, baada kadhi yambiriliya, yamteteleya, eke mdrume hakontinye harumwa ze ndrongo izo, katsumwangaliye mdrumshe, katsufanya mba ndrongo, e mdrumshe ye uredjei kadhi mara ya pvili. E mdrumshe ye uredjei kadhi mara ya pvili. Hende hamweleza ukana boka, nitsashe mba solution. Hauka e mdrume kadja changer. E ndrongo nda ila wiyo wiyo, ngamyenshi harumwa taabu, ngamyenshi harumwa mashaka, ngamyenshi harumwa udziro. Mimi apvasa inu ngamwandzo, eka kana ushinda yanangaliye, yarende, yanrentsi. Kadhi wakati ula yo hambiye mdrume ukana, e mdrumshe ula ngutaabiho, e mdrumshe ula ngusouffre, na wana watiti, kayiri umledjeze, au wende wamwangariye, au umwangaliye, au urenge ze dhwamana. Eka ye mdrume hasagiri, hamba katsumfunguwa, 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 ye kadhi ye hangaliya ye hukuma. Ye kadhi ye hangaliya, eke mwanamshe ngena haki. Eke mwanamshe ngena haki, ngusouffre, ngutaabiho, e kadhi, e sharia shomnika ruhusa ukana, ye udjuwa ulibere mwanamshe uwo, hamwambiya ukana, enda baki hata dati fulani, eka le dati ilo lidja, ngodjo djuwa ulolwa. Sha kena ukiri, je dis bien, kena ukiri wambe ukana e mdrume katsuhangaliya, ama ila kikomori ya ukana, e mdrume mezi 6, e mdrume kadja nangaliya wapviri mezi 6 kapvatsi ndola yapvo. Ula mwaidju. Ngamredjezo, ngapvo wanawashe ikao, eke mdrumme katsumwangalia, pvwapviri mezi 6, ye ubaliya le djibu. Hari pvale eka mdrumme kadjangalia mdrumshe, hata pvwapviri mezi 6, eka mdrumme kadjatowa masurufu, pvo kapvatsi ndola yapvo, izo ndrabo. Eka pvwapviri mezi 6, e mdrumme kadjatowa masurufu, ye ndola ngiyo yapvo. Ngamredjezo. Baishwa mahadjana, eke mdrumme kadjatowa masurufu, ngena madhambi, ngena makosa, ngena madhambi, she ndola kedjamenyeha. Ye ndola yo umenyeha, ye ndola yo umenyeha, eka e mdrumme hatowa twalaka, eke mdrumme hatowa twalaka, au imma ye kadhi ikao ndo yaumbiza e mdrumshe uwo ne mdrumme uwo, eke kadhi hatowa ruhusa, hambiye mdrumme, ya e mdrumshe ukana apvasa inu ngodjodjuwa ulola, wo ndo wakati ikao e mdrumshe uwo ngudjodjuwa yalolwa. Wa innama zinu ndziya, ikao ze ndziya zinu, ngazinikiwao ye mdrumshe yapvire o wakati yalo harimwa e situation yinu. Zinu rambao pvanu, zinu nde ze ndziya, zinu nde ze solution, e mwanamshe yabidi yapvire o wakati yadjihundrao harimwa situation ya mada yinu, ndziro ya mada yinu, ye upvira harimwa ze ndrongoo zinu. Iyo nde namna ikao o wanazioni waronesa. O wanazioni warambia ukana, طول مدة الغيبة. Ehe, muda hindri, apvasa ngasi harimwa point muhimu. Période hindri, muda hindri, ikao ka muda wo upviri, ye mwanamshe, ye udjo renda, ye udjo udjidéclarer ukana pvanu apvasa inu, ngebidiyo nihundre solution. Muda hindri ikao eke mdrumshe ha supporter, e mdrumshe mezi 6, mezi 10, mezi 100, muda hindri ikao ye mwanamshe eka ye muda wo upviri, ye mwanamshe ye udjo udemander divorce. Muda hindri, date hindri, muda hindri, ikao ko muda wo upviri, ye mwanamshe ye udjo udemander divorce. O wanazioni ngwarambia ukana, طول مدة الغيبة وهي عند الحنابلة 6 أشهر فأكثر، فيحق لها أن تطلب التفريق إن غابها عنها هذه المدة. Pvanu ndo mahala o Wakomori wakautrompeha. Pvanu ndo mahala o Wakomori wakautrompeha, wakaurenga le djimbo ya ukana, eke mwanamshe, eke mdrumme haroha pvwapviri mezi 6, kadjamwangalia, kadjamfanyika mnika masurufu, yapvo kapvatsi ndola yapvo. Pvanu ndo mahala o Wakomori wakautrompeha. Namwishiye zahambwa. Namwishiye ezahambwa hosoni mwe mezi 6. Wala wandru wahe le djimbo lahe mezi 6, nambuwe mashishiyo, mwishiye ezakauvumbulwa harimwa mezi 6. Nambuwe mashishiyo, mwishiye ezakaukusudiwa harimwa mezi 6. Mana ngapvo wandru, ikao, wa eke mdrumme haroha pvwapviri mezi 6, apvo kapvatsi ndola yapvo, namwishiye ezakaukusudiwa harimwa emezi 6. يرى الحنابلة، o wanazioni wadungao ye madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, ngwaoneso ya ukana. Ngwaoneso ya ukana, o muda ikao ye mwanamshe ye udjo udemander twalaka, ndo muda unu. يرى الحنابلة أن إذا غاب الرجل 6 أشهر فأكثر فيحق لها أن تطلب التفريق إن غاب عنها هذه المدة. O wanazioni wahe madhhab ya Imamu Ahmad ngwaoneso ukana, eke mdrumme haroha pvwapviri mezi 6, pvwapviri mezi 6, e mdrumshe ye udjuwa udemander twalaka. Namwishiye ndro ezahambwa, kadjamba ukana apvo kapvatsi ndola, ye udjuwa udemander twalaka. Yao makalima mayili différent. Ngapvo wambao ukana kapvatsi ndola yapvo, izo ndrabo, e ndola ngiyo yapvo. Ezahambwa, eke mdrumme haroha pvwapviri muda wa mezi 6, harimwa ye madhhab ya Imamu Ahmad, ngwaoneso ya ukana eke mezi 6 ipviri, e mdrumme kadjamwanga, e mdrumme katsudjuwa e mdrumshe habari, tsi telefoni, tsi masurufu, tsi mba ndrongoo itsokao yontsi, e mdrumshe ye udjo udemander twalaka. Ye ndola ngiyo yapvo, ngapvo e différence entre ya ukana kapvatsi ndola, ne différence ya ukana ngudjodjuwa ya demander twalaka. Yao, izo ndrongoo mbili différent, ngamredjezo. Mana ngapvo wandru ikao, eka wadjo darasani, wo huishiliya hunu, wo urenge izo wandzao, wo urenge zilo maslaha, warantsi zitso maslaha. Namwishiye zahambwa, kedjambilwa ukana kapvatsi ndola. Eke mezi 6 ipviri, harimwa ye madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, eke mezi 6 ipviri, au mindji rahana yapvo, eka mezi 6, au mindji rahana 6, e mwanamshe ye udjo udemander divorce, eke mdrumme katsumtunda, katsumwangalia, katsumtunda, ye udjuwa udemander ye divorce. Yapvo iyo différent na ukana kapvatsi ndola. Mana nga kapvatsi ndola, e ndola ngiyo yapvo. Sha ngudjodjuwa, ngena ye haki yarende ya demander ye divorce. Ngena ye haki ya demander e divorce. أما المالكية، أما مذهب مالكي، فيرون أن المدة هي 6 فأكثر. Ama ye madhhab ya Imamu Malik, wao ngwaonao, ye madhhab ya Imamu Malik, woneso ya ukana, o wakati ikao, o muda ikao ye mwanamshe ye udjo udemande twalaka, mezi 6 uheya, mezi 6 uheya, ye mdrumshe ye udjuwa udemande twalaka, eka ze ndrongoo kazitsukiri. Ye mdrumshe ye udjo udemande twalaka eka ze ndrongoo kazitsukiri. Iyo nde namna ikao o wanazioni waonesa o upande uwo. Ehe, ye wao, esha tsongeza wakamba ze ndrongoo izo ndi. Zabari Imamu Ahmad, zabari Imamu Malik, no wandru wamdungao, zabari wakamba ze namna iyo. Woneso ukana الخشية من الضرر والمقصود بالضرر هنا الوقوع من الزنا. E maana ye mwanamshe yambilwa ya ukana, eka ye mezi 6 iwaswili, e mdrumme haroha, e mdrumme katsumbiriya, e mdrumme katsumdjuwa habari, e mdrumme katsumbiriya, katsumdjuwa habari, ngudjo djuwa ya demande twalaka, haurele mwanamshe uwo, e shahawa shahe shitsidjo mshinda, hende hadubwa harimwa zina. Esha tsongeze mwanamshe mlo ukana eka ye mezi 6 iwaswili, au djumwa 6 iwaswili, hanikiwe ruhusa ya demande twalaka, ili haurele mwanamshe uwo, ze mpendzo ne shahawa shitsidjo mshinda, hende hadubwa harimwa zina, haurele yatsidjo dubwa harimwa zina, uwo ndo esha tsongeza yambilwa ukana, eka ye mezi 6 ipviri, djumwa yapvo ipviri, ngudjo djuwa ya demande twalaka, bishartu eke mdrumme wahe katsumdjuwa habari, e mdrumme wahe haroha mroho ikao, o mroho uwo tsi mroho wa kisharia, hama ndo mroho ula raonese ukana mathalan nge hazini, mfano nge hazini, au mfano nge harimwa ntsi ikao ukana udjuwa ya muoriente, ya mwaswili, neza dunga yapvo. Ama eke mdrumme atsoroha basi, kapvatsina za tsongeza, kapvatsina tamba ndrongoo yo, o wakati uwo ye udjuwa urenda udemande twalaka. Watukufu wa Islam, ngarendao harimwa ye nukta ya mwiso. Ye nukta ya mwiso ikao ndo wanazioni waonesao ya ukana ye mwanamshe ye udjo udemande twalaka ndo wakati walio mbambandrano. Yo nde nukta ya mwiso, ndo wakati walio mbambandrano. Ayi bimaana walio mabaya. Ye mdrumme woyi, randzi usiku yalole mdrumshe woyi mabaya hata ye ndola inu. Randzi wakati yandisa, mabaya, mabaya, mabaya hata, mabaya yende hata, eke ndola kapvatsula wa mabaya, mitihani, mashaka, udziro, namna ye ndola ketsurenda, ye ndola ketsu respire, haina usiku mashaka, haina usiku mabaya, haina usiku problème. Eke ndola ngensho harimwa udziro wa problème, na mashaka, na batani, wapviri, wafanyilwa suluhu hata kapvatsi solution, haina usiku suluhu, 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 kapvatsi solution, o wakati uwo, eke mwanamshe aono ukana, ye mdrumme woyi randzi usiku yanlola mabaya hata, mashaka, mabaya, mashaka, mabaya, ye mwanamshe, eka nguono uka ye ndola yahe ketsushinda ya vive, nge harimwa mashaka na udziro, ye udjuwa udemande twalaka, djele ukana ye mdrumme pvahe, ye udjuwa ufunguwa ye mdrumshe, hautawa mashaka zabari, hama nde namna ikao ndo razeleza ho mwandoni, ya ukana e fasiri ya ndola, yanu mahaba, unu mwelewano, unu mparano, yinu. Ama eka iwaswili ukana ye ndola irendeha ukana, pvo tasi box, pvo djioni box, pvo masihu box, haina wakati mabandrano box, mashindano, eka inu ndola, eka ndola ikauha box, box pvo tasi, box pvo mtsana, box pvo masihu, kapvatsi mbandrongo tsotsi box, na madezano, na mashakili, o wakati uwo, ye mdrumshe ye udjuwa hambiye mdrumme ukana, ngamwono, eka kutsuona ukana ngaridjo helewana, eka karitsuona ukana ngaridjo shinda relewane, riparane, kayiri riziye pvanu, ritsidjo djarimana, au rishindana, na yo nge ndjia harimwa ye aya mwandoni ya ukana, فأمسكوهن بمعروف أو وسرحوهن بإحسان. Na myenshi nda nyinyi wandruwashe wao, harimwa ndjema, فأمسكوهن بمعروف, na myenshi nda nyinyi wandruwashe harimwa wema, أو سرحوهن بإحسان, au mwarentsi ha wema. Na myenshi nda nyinyi nao harimwa wema, au mwarentsi harimwa wema. Idhan, eka ndola ngiyo dja mdru na gashi, eka ye ndola ikauha mdru na gashi, kapvatsi mba mwishiliano, mabaya, mashaka, madziro, mvurano, mabaya, leo baya hula, leo mashaka hula, leo udziro hula, Eka iwaswili daraja iyo, ye mdrumshe ye udjuwa udemande twalaka, ya ukana bo mdrumme, kayira pvasa inu relewane, riziye pvanu, ba ye ndola inu ketsu yenshi, karitsulawa problème, karitsulawa mashaka, ri essayer, ri essayer, rifanya ze solution, ri essayer, ritsahe solution ketsu kiri, ri essayer zontsi piya, ze solution zontsi piya ri essayer, sha kapvatsi mba ndrongo ikao ndo ikiriyo, kayiri ya ukana rindjie harimwa ye aya, rienshi harimwa ndjema zidjulihane, au rirantsi watsina ukana rimana, au rishindane. Watukufu Islam, iyo ha mrefu, iyo ha mrefu, iyo nde namna ikao wanazioni waonesa. E maelezo yanu ngao ha uraji, iyo résumé, je dis bien, iyo résumé nakaufanya, she mahadisi yanu, ni mahadisi ikao, inu sujet ikao ngiyo vaste. Inu sujet ikao ngiyo vaste, inu sujet ikao ngiyo nde, inu sujet ikao ngiyo nde hakuyu, sha ntsoka u résumé, ntsofanya résumé ye mahadisi, ntsidjorenga wakati mwindji hakuyu, ngamdjo kaza yapvo, harimwa ye mahadisi yangu ya leo, insha Allahu Taala, na womba Mnyezi Mungu, haina mbapvi ikao ndo nayamba ya djandro, iyo nde taufiki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, haina mbapvi ikao ndo nayihamba, natsuyamba ye namna ikao ndo ya ladhimu, iyo nde nafsi mwe yahangu na shetwani, Mnyezi Mungu nansamihi, haina mbapvi ikao ndo nahamba, tsiyamba ndro, iyo nde taufiki ya Mungu, izo nahamba namba nayi, iyo nde nafsi mwe yahangu na shetwani, haizo watukufu. Watukufu, leo yinu, ndjaka harumwa penzelea, ndjaka ubuwa msadjadja. E makswada yahe sujet yinu, mana ngapvo wandru ikao uhelewa nayi, ye makswada yahe sujet yinu, ndjaka ubuwa mlango wa udemande twalaka, wa inama tsika honesa ze solution, eka ye ndola kapvatsi mwelewano, eka ye ndola kapvatsi, ketsi harimwa ze procédure za ladhimu, ze ndziya za ladhimishiwa wandru wapvire, na ze ndziya zinu, zintsi zangu nakauzitunga, sha zinu, o wanazioni ndo waeleze namna yinu, mdru atsudjo amba kana fundi, hudja hubuwa msadjadja, hubuwa mlango, ngapvo wanawashe ikao ngwao harimwa taabu, ngwao harimwa udziro, wani wa étouffé, kwatsudjuwa ngwatrio she tsonda hupvi, kwatsudjuwa ngwatriao ezitso zaho nda hupvi, walemewa, kwatsudjuwa kana ngwarendao dje, zinu rikauhamba, ili risaidie, ili rionese ze ndziya za upvira, o wakati ikao, edja zinu, ni djamada zinu, zidjihundrao harimwa ye ndola, izo nde kasibabu, na Mnyezi Mungu fi warail qasdi, na Mnyezi Mungu haone ni eka ndo ratia, ritia ni ukana risuluhishe, sha karitria ni ukana rifisidishe, hasha, hashana, Mnyezi Mungu narihifadhwi na nia ukana ufisidisha, sha inu nia ya urengeleza, Mnyezi Mungu ngudjo rinika e taufiki, insha Allahu Taala, na womba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, yariwafikishe harimwa zidjo kana kheri, rombe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala rikubalie eza dini neze ndjema, rombe Mnyezi Mungu yaridjaanlie rike miongoni mwa warumwa he marenda zema, إنه ولي ذلك والقادر عليه. Hata nde yapvo ngaridjo kaza kifu, ngaridjo mwambiani, tsimwambiani ukana ye santé raha ketsi ndjema, ye swiha raha ketsi ndjema, unu mkazano, sha ye swiha ketsi ndjema, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Na mtsinidiwaze harimwa ze dua, Mnyezi Mungu ngudjo mbarikini, haina mdru ikao ndo yantolea dua, no wakaontolea ze Fatiha, Mnyezi Mungu anike unono, Mnyezi Mungu nambarikini, yarinike unono sontsi pia. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء.